Aƒetɔ kple aƒenɔwo, mixɔ míaƒe gbedoname le Radio Horizon. Eye agade be míanɔ ablɔmenya ƒe wɔnawo me na mi. Tanya ka me míanɔ na mi egbea o? Míame taxe fiscale alo amlɔkɔe tutu le míaƒe commune ziɔ 1. Ne míxɔ teƒe leke wonɔna ɖo, leke míatu fe ɖe ta ɖo, woaɖe egɔme. Nu ka ta wòle be míatu fe ɖe teƒe yi míaxɔ ŋuti o? Eye ne wotu fea, nu kae wòawɔ ne dukɔmeviwo? Kpekpeɖeŋuti kae wòate na dukɔmeviwo? Kuxe kae anɔ ŋuti o? Ne metu fe o ɖe, nu kae ado tso me o? Nu yawo nye tanya nyabiase ɖe vovovo yiwo ne le mía gbɔ. Míakaka me, míadzro eme kpɔ eye míakpɔ be leke wòanɔ ɖo. Ke ku ɖe tanya ƒe vevienyenye ta, ame veviwo ke anɔ mía ŋutia, míexɔ Aƒetɔ Mesiga Edem, eyae nye egadzikpɔla gã ɖeka alo le Français me wogblɔ be DAF, Directeur des Affaires Financières le míaƒe commune Zion 1. Eye míexɔ Aƒetɔ Lawada Kɔsi Apetɔ gbɔ, eyae nye ame yi ke kpɔna Trésorerie alo míaƒe gadzraɖoƒe gã yi ke ne nye fiahatɔ le míame région maritime eƒe gɔmenɔtɔ gbãtɔ. Nɔviwo míexɔ egbea be woanɔ mía ŋuti eye míade ŋugble tso tanya vevi ya ŋuti. Ame yi ke ne nyi consultant na Prodegod ye ma. Aƒetɔ Aleke Kɔmla. Eya anɔ mía ŋuti, vɔ mímase eƒe gbe o. Ena dzɔ mí ɖe eŋuti, elabe woƒe kpɔkplɔ te, eye wɔna ya te le eme vam. Ke ele mía ŋuti, anɔ mía kpɔm, leke nuwo le yiyim ɖo, vɔ mímase eƒe gbe o. Ke le míaƒe mɔɖaŋudɔwɔƒea, nɔvi Amusu Gaëtan, eyae azi asi ɖe nuwo dzi míate se míaƒe gbe le dzi ƒe kpukpuiwo siaa. Eye nyabiasewo atso mia nɔvi mia yometɔ miyɔ ŋkume tɔntɔn Emmanuel Tewia, ɖeviwo kple tsitsiawo xɔlɔ̃. Míanɔ mia gbɔ le gaƒo 2 me, eya megbea míaklã ɖa tso le mia gbɔ. Ke matrɔ ɖe nyamekpekpe ŋuti agblɔ be miawoe zɔ loo, mia ƒemetɔ, eɖeviawo, enyitsɔ be dɔ, etrezɔr aɖe, ele nyui ɖea? Egawo le vava nyui ɖea? Leke Mary aɖe? Mary fɔ nyui ɖe. Yo. Ke miaƒe amekpekpewo ƒe gbe miese ma zã ɖea? Miatsɔ enya na wo. Miatsɔ enya na wo. Vɔ hafi enya la va na woa, miaɖe kuku na miaƒe mɔɖaŋudɔ ne wotsɔ hagbe vivi aɖe na mí. Ne woatsɔe sume vie hafi enyabiasewo aɖo woa gbɔ. Miase hagbea ɖaa. Xaxaxaxaxa Agosasa wobe leke ma Ega be nya Seɖoɖa makpɔɖa Seɖoɖa makpɔɖa. Egbe homu kpɔ ole di omu le kpɔ Egbe homu kpɔ ole di omu le kpɔ Awi awi ahe ega me dro yelo Egbe homu kpɔ ole di omu le kpɔ Je dois chercher, je dois chercher, je dois chercher et retrouver. Je dois chercher, je dois chercher, je dois chercher et retrouver. Tu dois chercher, tu dois chercher, tu dois chercher, tu dois chercher. Je dois chercher, je dois chercher, je dois chercher et retrouver. Je dois chercher, je dois chercher, je dois chercher et retrouver. Ah oui, j'ai trouvé, la vie est un combat, j'ai trouvé. Ah oui, j'ai trouvé, j'ai trouvé, oui, j'ai cherché, j'ai cherché au Togo, j'ai cherché au Bénin, j'ai cherché en Angola, j'ai cherché en Libye, j'ai cherché. Ah oui, la vie, ah oui, la vie, ah oui, la vie est beaucoup. Ah oui, la vie, ah oui, la vie, ah oui, la vie est beaucoup. Ah oui, la vie. D'ailleurs, míede akpe na míaƒe mɔnadɔla Amusu Gaitan yi ke te tsɔ hagbe ema na mí dze míaƒe todzinɔ woanya be egbea míele impôt kple taxe ƒe akpa dzi. Míakpɔe me eye míaka eme kpɔ be leke wòanɔ ɖo ke nye nya ame ke ne le nya biama woyɔna be Tonton Emmanuel Tewia, ɖeviwo kple tsitsiawo xɔlɔ̃. Enyo, egbe be dɔ. Dagbe. Míaƒe tanya ye nye be impôt alo taxe leke wòle ɖo edze be míase egɔme ke wogblɔna be ano xɔ teƒe le míaƒe commission 1 wotuna efe aɖewo. Nu kae nye taxe? Nu ka ŋutɔe wònye o? Eye vovototo kae le taxe kple impôt ŋutɔ dome o? Míate ɖe eme na mía eme la kɔ na mí. Enyo akpe. Míede dzesi míde eme nyisɔ ne tɔdzinɔlawo vovototo ke le impôt ku taxe me míde eme nyisɔ. Matetɔ vɛ dzi vi ɖe. Impôt eye OTR xɔna. OTR xɔna le dumeviwo si. Taxe ye mairie ya xɔna. Taxe ye mairie ya xɔna. Donc OTR ya xɔna impôt. Mairie me xɔna impôt. Mairie ya taxe ye sia ɖe mɔ na mairie be ne xɔ. Donc taxe ye mi xɔna. Vovototo vi ɖe le mi magayi eme sugbɔ o. Mate gblɔ kpoe be ne dumevi tso impôt nu ke impôt wɔa, fiaha mdzagblɔ ne tututu alo eta mdzagblɔ be na impôt wɔ eya wɔ eya wɔ eya parce que ewɔna nu sugbɔ. Alors que ne dumevi tu taxe, ele dumevi le nɔ te be taxe ke tsoa eɖo la kpɔ taxe wɔ nu ya nene be le wa nene vovototo ke le eme wa. Le mairie taxe alo impôt be taxe ke amewo tsona yɔna nu sugbɔ. Tutukpa míatɔ dzi ku mairie be dɔ ke dze edɔ ke kpɔ mairie be ŋkumea e míayɔna le français gbe be compétence. Edɔ sugbɔ. Edɔ sugbɔ. Ne mi sɔ ne yɔna développement local alo aménagement du territoire edu me ŋkɔyiyi wo du me dzadzraɖo mairie be dɔ ye. PDC ma kpɔ ɖe nu PDC ke wowɔna e mairie wɔna mi wɔ PDC ɖe va yi le mairie de Tsévié commune mi wɔ PDC ɖe va yi. PDC ye ɖe mi gale wɔ dɔ so eŋuti. Mairie be dɔ de asi be nyi. A dzra dume ɖo. Foncier anyigba be nya. Leke be le dua me ɖoa, mairie be dɔ de asi be nyi. Eya anyigba be nya mairie be dɔ ye. Mairie ɖo la kpɔ leke anyigba ɖe le dua me ɖoa, ŋkɛ woyɔna be français be foncier. Mairie be dɔ de asi be nyi. Míaƒe asiwo me, leke asiwo me le ɖo. Agbadɔ ko le asia me kotɔwo, ne agbadɔ gblẽ kotɔwoa, alo ɖe asia be dedienɔnɔa, mairie be dɔ be nyi be akpɔ adzra akpɔ asiwo gbɔ. Ne asiwo woanɔ nyuie ɖe. Ne dumeviwo ate sa nu le asiwo me. Dɔ sugbɔ, école primaire, egɔmedede school. Mairie be dɔ be nyi be gɔmedede schoolwo woanɔ ɖoɖo nyuie ɖe me. Ne sukuviwo ate yi school nyuie ɖe, teacher ate fia nu nyuie ɖe. Donc mairie be dɔ sugbɔ. Edɔ ke nyi dɔ de asi ne mairie esugbɔ. Mate gblɔe kpoe ɖe nene ŋgɔe. Yo, ke mi da akpe. Hafi míayi dzia, mabia nye mɔɖɔdɔ be tsɔ hagbe vi aɖe na mi. Míatsɔ esume vie hafi nyabia so woayi dzi. Ogae fikatɔ nenye maha Egae fika kong neso Bebegalo fikatɔ nenye ma e Egae fika kong neso Egae nana no yo do me gblena lo Egae fika kong neso Egae nana to yo do me gblena sia Egae fika kong neso Egae nana nyɔnu bena su Ye. Kple ɖeviwo ɖe ava yi ɖamewu. Ega ye nana meɖo zã na woaviwo ye woasɔ ɖeviwo asɔ nɔ wɔ ga e. Afi ɖe kpekpea ga be nya e, ga be nya le afi ɖe kpekpe. Afi ɖe kpekpea ga be nya. Yo míedze akpe nyateƒe afi sia afia ega be nya ele teƒe ma ke míegatrɔ va xɔa me. Menɔ gblɔ be tanya me mi le nyi impôt alo taxe eye ma amewo ɖe ena mi ke magba trɔ va enya gbãtɔe me bia míame daf eye ma gbe ɖe ne la te gba kɔntsi na mi vi ɖa la do dzɔ na mi. Taxe kpakpa dzia. Abe leke dafa gblɔe si va ya. Taxe ya ma be collectivité locale alo mairie. Wɔwo ɖoe anyi. Yewo be yewo xɔna. Sɔ wɔna wo be dume be dzadzraɖo be dɔ. Dɔ. Ye mi gbagblɔ be impôt ya. Dziɖuɖu alo OTR ye ɖoe anyi koŋ. Ye xɔna ne xɔea akpa ɖe esɔna na mairie. Akpa ɖe yina na dziɖuɖua. Dziɖuɖua. Ke eke va na mairie, mairie sɔna akpa ma sɔ kpena ɖo taxe ke ŋutɔ wɔa xɔa ekpena ɖe ŋuti enyina ega be ƒona ƒu sɔ dzrana ebe commune ɖo. Nene be yina wa. Nene be yina. Donc taxe ya mairie alo collectivité locale ŋutɔŋutɔ be taxe be amɔkɔwo nyi yewo xɔna. Ke impôt ya eya le akpa evea. Dziɖuɖu OTR xɔnɛ. Akpa ɖeka yina na dziɖuɖua ke akpa ɖe tsã gbava na na commune. Commune ke. Yewo sɔ kpena ɖo Edua ƒe gɔmedede ƒe nyawo ŋuti. Si be suku be nu hiahiã ɖewo hiã. Hiahiã ɖewo va hiã Hiã. le dziɖuɖu ƒe akpa yi tsã impôt ye ko wozãna Ye ko wozãna. sɔ wɔna sɔ kpɔna edua be ŋgɔgbedede. Ne gbanyi commune tsã akpɔ be ne impôt be akpa ɖe tsã va kpe taxe ke nyi collectivité locale alo commune tɔa yewo tsã sɔ kpɔna commune be ŋgɔgbedede be nyawo gbɔ. Yo aƒetɔ dafe ma alo. Me ɖe ko ma fia bena ɖe eyo ya wòle alea ɖe leke ɖoɖo ke nɔna eŋuti ye miate wɔe be nene ƒe amlɔkɔewoa woate va edua ƒe kevia me o mairie ƒe kevia me o leke miwɔnɛ ɖo ya amlɔkɔewoa ate ɖo kevia me. Míado dzesi be mairie ele organisé. Ele organisé. En míeɖo nɛ be direction. Míyɔnɛ français be direction, division, section, bureau. Mado dzesi be maa ɖewo ku ne todzinɔɖewo medo dzesi be le mairie míaƒe dɔwɔƒe ɖe kpekpea e contribue na ne míabe ega be mɔnu ga mɔnukpɔkpɔ e contribue na dɔwɔƒe ɖe kpekpe ne mi sɔ état civil e contribue na parce que amewo va ƒlena timbre ku nuwo mi sɔ recouvrement ega ke míatɔwo va dzɔna même ne mi sɔ planification tam ame ɖewo xɔna se be tam ne planification tɔwo mi na terrain dzi va dzɔna ga vɔa woatsɔ be contribution kɔ na ne míabe budget elolo mana kpɔ ɖe nu ne míabe projet gãgãgãgãgã ko le ekpe mairie xɔ projet gãgãgã projet gãgã ɖewo le mía ŋutɔ míabe service planification ŋlɔ projet wo eye yevuwo lɔ̃ kpe ɖe mía ŋuti ye mi sɔ le dɔ le dua me esi be projet lampadaire be projet foyer amélioré be projet projet PPE2 projet PIT2 projet planning familial projet caniveau projet wo sugbɔ ke míabe service planification na eva dua me ena leke be ena le dzi projet ne wo contribuer dzra dua me ɖo eya le kawo me ne yi nenea wòla kpɔ fia xɔ partenaire wo alo yevuwo do mía lɔa ela na edua me la ga edua la ga yi ŋgɔ donc nu sugbɔ le se míabe dɔwɔƒewo keke service technique tsã le funu woatsɔ to na permis de construire autorisation de borne enuwo keke hlẽna ga na mi donc mado dzesi kpo be míabe service wo keke míabe département keke wo contribue na ye hlẽna ga va mairie ye mi sɔ wɔna dɔ ke míawɔ le dua me alo le dua be ŋkɔ be ŋkɔ be dede lo. Donc domaine a wobe compétence a domaine ka me wonɔna eme o alo eke le gblɔ na mi ma. E kpo ƒoƒu ƒoƒu ɛ. Ɔna be azɔ be atsɔ ɖe kpe. Dzi ma ma sɔ vi ɖe kpe. Ma be nyakobia edzi be anya leke nuɖoanyi kɔwoe le ye ega te va na Mariama. Nuɖoanyi ko lea gbã yesɔa Mari wɔ ɖea edzɔ dzi na mí. Ye nyi be leke budget ko ko wɔa wodze agbagba woƒo ƒu dukɔa efiawo nɔ anyi sɔheviwo nɔ anyi ONG-wo va CV2 C2Q-wo wova hafi amegbalowo tsɛ wova wonɔ anyi nyɔnuwo va ye budget ko wowɔa woɖe budget gɔme na anyinɔƒea keke kple susu bena ne woanya bena eƒea mea ega ya eye wòhiã so dukɔa gbɔ ya zazã yiwo katã dza yi na dukɔa tsã ye ya gamea ne wotsɔ sea ne wotsɔ yi ne agent collecteur no va gbɔwòa anya be a ke yi tsã yi nya ele nya me nɛ be eƒea mea eya leke eya leke eya leke dɔ aleke wòdza wɔ na yewo le dua me ya ke yi tsã ne ela te do ŋusẽ bena wotsã te na ega ekpa donc eŋua ɖeɖea ee mairie wɔƒea mea enye nu ke kafla ee mi me kpɔe kpɔe o va enye nu dɔ dzi na mía me ɖo ŋutɔ ta me kafu maire kpakple ebe team ebe team be ɖoɖo ko wɔwɔ ya evelia míyɔna nu ɖe be recensement ekpɔa abe leke mi le tse via fia hafi ne gaba te nɔ va ele be woado dzesi ame nene ne mi sɔ CDC me fia kpɔ be ame nenewoe le CDC me te la te na ga wɔn ele be ame ɖewo la yi woawɔ xexlẽme na wo woawɔ woakpɔ woƒe xexlẽme neneke míyɔna nu be taxe non fiscale wɔn abe ena taxe wluwlu kewo míxɔna ka amewo ɖo asi ɖo mɔto amewo ɖo ŋufiɔse amewo ɖo dɔwɔƒewo kekeke taxe wɔn ko míxɔna wa amewo keke wole kɔme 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 ele be nene be amewo keke woanya xexlẽme na wo ne woyi kɔme fi ne woyi abe nua siama fi dzia fiase nene ke la siama amewo ɖo asi ɖe mɔto keke wa ele be woa xexlẽme anɔ wo si oyi mɔ na nu fia akpɔnɔtɔwo keke wa ele be xexlẽme nanɔ wo si donc xexlẽme be dɔ wa ele be mairie la wɔe ye mairie tsã ewɔnɛ wɔe bena to emɔ to emɔ tsã dzia ega te va na mairia to amewo be xexlẽmea ewɔ bena ne wodɔ wo ɖa siama fia kpakple lista kɔa wokpɔ be ke amea leke amea leke amea leke amea leke gbɔ yi la yi game ne woyi kɔa nene ko la toa tsã ele wo ma dzi kɔa woge ɖe wo dzi kɔ kɔa ne ga ne woxɔe kɔa anya be abe etsã ewɔ be dɔ nene nua yina donc ame be xexlẽ tsã ele veve ɖe le asime tsã kpakple taxe le kɔn me tsã ele veve ɖe ye evelia etɔ̃lia míena nu be détecter les potentiels riches fiscales pour élargir la base d'imposition. Potentiel wɔn wa míeyɔna abe carrière ɖewo nene. Carrière kewo le commune mea, ele be woa identifier carrière-awo, ka kɔlɔƒewo, kpekui kuƒewo, ele be woado dzesi teƒewo keke. Fiɔse ko usine kewo le dua mewo keke wa woado dzesi. Ke le commune me ele be woado dzesi. Potentiel a yɔ ele be woado dzesi fiɔsewo, usine wo, entreprise wo ke wola te he ga va commune mea ele be woado dzesi wo keke woanya xexlẽme na wo keke kple su bena ne gamea su kɔa ne wodo ame ɖo ɖa yi wasem yi fi leke yi so yi fi leke yi fi leke kɔa woyi usine wo gbɔ kɔa ɛ ega ke wo ka na woa wo ma le wo gbɔ vɔ ega wo ƒo la tu vɔ kɔa ɛ evɔ wɔ gblɔ bena xexlẽme wo keke wa ele bena mairie ba nɔ wɔ va mi da akpe na Mawu bena míabe mairie ya commune ele dɔ ele dɔ wɔm nyuie ɖe ame be xexlẽ kudo nu keke wa ewɔ vɔ ele wɔ ewɔ keke ta ewɔ bena. Ne ga la te va mairie pea mea ga la va. Mi da kpe. Yo, ke matrɔ dzi aleke abia bena ɖe ega kaka vovovowo nye taxe yi ke esea kplogodoa le Togoa keke esea ƒoƒo ɖe miate kɔn ɖeka eve alo ŋuti na mia hafi ye miatrɔ va miame ziɔ ŋutɔ gbɔ tɔxɛ. Akpe ese ɖe mɔ na mi le en tant que collectivité be mía collecte taxe sugbɔ. Ma tɔ asi ɖeka ko ve ɖewo. Mía sɔ taxe sur les pompes distributrices de carburant le taflatse ma gblɔ le français gbe me. Enyi taxe ke mi xɔna le station d'essence wo, pistolet ke wosɔ sana nua, wotuna taxe l'État. Mi xɔna nene be taxe. Mi xɔna taxe d'expédition et d'enregistrement de légalisation des actes administratifs d'état civil. Timbre, c'est légalisation. Enuwo keke ma mi xɔna etsã be taxe. Eye wa mi xɔna droit de stationnement et parking. Le asiwo me le mairie kpamɔnu et parking le funu. Asiwo me na amewo driver kɔ agbɔ̃wo va mi xɔna droit de stationnement. Mi xɔna produit de concession dans les cimetières. Miabe cimetière municipal. Na amewo dza ɖi ame le funa, wotsona fe viɖe le funu tsã. Mi xɔna taxe sur la publicité. Ame kewo ɖe la woabe dzi be yewo be dɔ ko yewo le wɔ le dzɔme ne zẽa, wowɔna publicité. Mi le français be publicité, mi xɔna taxe l'État. Mi xɔna produit de location de terrain et de boutique. Ame kewo haya fiɔse le ke le mairie be teƒe alo mairie be fiɔsewoa, wotsona fe l'État. Ame ɖewo fiɔse ɖewo le asime, mairie tsu woe, wotu haye wotsona fe. Ame ɖewo tu fiɔsea le mairie be asiame mairie be anyigba ye, woatsɔ tuna redevance vi ɖe. Donc amende de police ou bien taxe sur la taxe de marché. Ticket ke wosana ne nyɔnuwo le asimea, etsã míeyɔna be taxe de marché. Donc taxe wo sugbɔ, wo sugbɔ míate tɔ asi ɖeka ku ve ɖewo taxe wo sugbɔ. Yo, ke eyiwo ne le ziɔ 1 mea, ewɔna be le tɔ asi ɖeka eve ɖewo dzi na mi vɔ ema. Le ziɔ 1 me ɖe. Le ziɔ 1 mea taxe wo kpata ke wo mi yɔa, mi xɔna wo le ziɔ 1 me. Mi percevoir mi xɔna leke be taxe wo to mɔ vovovowo. Miabe amewo, miabe agent le asime, miabe agent de recouvrement, miabe agent le terrain, service technique tɔwo le terrain dzi xɔna taxe wo. Mi xɔna taxe ɖewo le mi ɖo la wɔ dɔ ku miabe service déconcentré ɖewo si be santé tɔ, mi ɖo la wɔ dɔ ku le taxe ɖewo be xɔxɔ me. Environnement tɔ, mi ɖo la wɔ dɔ ku le taxe ɖewo be xɔxɔ me. Donc taxe wo vovovovovo eye mi xɔna. Yo, ke taxe ɖewo le ke wɔwɔ ya mi mete ŋu. Taxe ɖewo le pour le moment mi ŋte kpɔ le mi le wɔ dɔ so wa ŋuti mi ŋkpɔ le xɔ wo. Nu ka tae Mana mi kpɔ ɖe le nu. xɔ wo? Zemidzatɔ mi le wɔ dɔ so abe taxe wo anɔ contribution vivivi. Zemidzatɔwo commune, ma. Pour le moment zemidzatɔwo ku tricycle woa wo ŋkpɔ le tu taxe tututu. Woatsɔ wo la ta. Woatsɔ wo ɖo la contribuer si be ɖeke dumeviwo keke le contribuer nenea. Mana kpɔ ɖe nua Nu ka taxe ŋuti wa le. nu ka ŋuti wo tɔ mekpɔ to. Oh, fondé taxe dzi fi be mi le wɔ dɔ le dua me le sensibiliser amewo. Mi le bɔ nu ke miana le français gbe be corps de métier. Ne amewo ate se nu gɔme be vevi nyenye ke le eme be atu taxe en tant que dumevi o. Donc dɔwɔm mi le bɔ corps wo, woatsã corps de métier ke miana français gbe corps de métier wo nyi. Eye mi le do ya do go ku woe. Ela ɖe me na woe. Donc mi le wɔ dɔ so nuwo keke ŋuti. Ne game sua, mi la yɔ woe, woabe représentant, mi la nɔ anyi, mi la définir. Manyi ga gã aɖe o. Ɛhɛn. Donc taxe wo kudo ma te tɔ asi et redevance de vidange et de curage des caniveaux, des fosses septiques. Pour le moment, mi ŋkpɔ le xɔ nene kpe taxe mi le wɔ dɔ so wa tsã wa ŋuti. Donc taxe ɖeka ku ve ɖewo le wo ŋu sugbɔ ke mi ŋkɔ le xɔ me zã ɖe ye fia. C'est vrai que fondé gbe be niche fiscale. Le sens français gbe yɔna be nouvelle niche fiscale mi ɖo la dzi. La kpɔ be ŋkɔ recette yeye kɔ la kpe ɖe commune ŋuti ne va te wɔ be développement. Bon, ne ma sɔ kpe tɔa, ekpɔtɔ nia taxe ko mi kpɔ eyi taxe d'habitation. Taxe d'habitation a, taxe ya ye ƒota na taxe keke. Ya ye hena ga vana sugbɔ tsã sɔwu. Nyawo. Donc, na be taxe wa ya ye ŋuti dɔ mi le fifi. Ye mi la bloblobloa mi la aɖe nu me na todzinɔlawo kple su bena ne gamea sua. Ne mi wɔ azɔlia ɖo la wo gbɔa, mi yi wo gbɔ kpoa, nugɔmesese la wɔe bena wo la te ŋu ate ŋu ana ate tu fɛn wo. Taxe d'habitation ya le veve ɖe. Mi le dɔa dzi. Elo. Taxe d'habitation be nya masɔ kpe nu ke Fɔnde gblɔ nene taxe d'habitation le commune wo me kekem le dzowo me kpatakpata taxe veve ɖe be nyi. Le pour le moment le Togoa OTR ye le xɔe. Ne OTR xɔea míeyɔna ne be wo ristourne ne wɔna ristourne. Fɔnde gblɔ be ne woxɔ woƒe taxe woa ɖewo le wotsɔ sɔna na commune a. Esia ɖe mɔ be taxe d'habitation ɖo la sɔe keke na mí. Ne woxɔ 1.5 ɖo la sɔ 1.5 keke na mí míatsɔ kpe ɖe míaƒe taxewo ŋuti míasɔ wɔ dɔ. Donc pour le moment dumeviwo ŋkɔ le tui keke o amewo tu nɛ OTR xɔ nɛ ne amewo ɖo dɔwɔƒe ke tɔwo ne wodza bu woabe impôt a wobuna taxe d'habitation vɔ leke dumeviwo ŋutɔ ɖo la tui ɖoa wo ŋkɔ le tui donc mi le wɔ dɔ so eŋuti eye le madidi me míayɔ dumeviwo ne taxe d'habitation me sia me te nɔ tui. Yo medze magba trɔ se ŋɖe gɔme mi gblɔe na le gɔmedzedzea me viɖea vɔa ne miagba tɔ kɔntsi na ma ela do dzɔ nam elabe míaƒe todzinɔla amewo dza na amlɔkɔeawoa edze woase nane me efia ɖe nenema amlɔkɔevi alo taxi yawo mi xɔna le míaƒe commune me ɖe nu kae miatsɔe wɔ tututu ɖo le français be me mate yinɔ be à quoi servent les taxes communales hɛn eye vi ɖeka la te tso me na amewo ne le neneme taxa tum o elabe ne le tum ɖa le atɔ te kpɔ o mɔe nane hɛn nu kae mi dza wɔ kpli o. Eme ado dzesi be míaƒe taxe communale eservi na ne enu sugbɔ. Eservi na ne enu sugbɔ ŋutɔ. Mana kpɔɖeŋu sukuluwo nyisɔme aɖe yi ma ban le sukuluwo keke sukulu école primaire wo le commune me. Taxe ka amewo dzɔ taxe ke mi xɔ le amewo sia eye kpe ɖe mía ŋuti le mía budget mea mi te ɖe akpa wa sɔ dɔ ban sɔ ta ban ne sukuluwo. Asiwo me ne asi ɖe me fi azaba gbã ezingli fo alo ekuxe ɖe le asia mea mairie la ɖo la intervenir le funu le agbadɔwo be teƒe me taxewo servi na ne nene be nu tsã. Ne míadzra mɔ dzi ɖo ne problème ɖe le afi ɖe le kɔ ɖe me mairie la intervenir la dzra ne be mɔ dzi ɖoa taxewo servi na ne nene be nu tsã. Masɔ míaƒe sukuluwo école primaire ŋgblẽ va yi ta ban ke mi nana ne sukuluwo kuxe bu le tsã mi kpena ɖe wa ŋuti. Míaƒe taxewo kpena ɖe mía ŋuti ne le míaƒe mi yɔna ne français be contribution au projet. Ne míaƒe partenaire wo yevuwo wo la kpe ɖe mía ŋutia wodona dzesi wodina be fifia commune tsa ba nɔ da asi vi ɖe me. Míaƒe projet wo cité wo va yi sã projet planning familial, projet PIT 2, projet caniveau, projet PPED ke tɔ keke ma míaƒe contribution le me mairie da asi eme. Afi ɖewo le mairie naga, afi ɖewo le mairie ple anyigba. Donc míaƒe taxewo servi na ne contribution le míaƒe projet wo me. Donc taxewo ko dumeviwo tuna eservi na ne nu sugbɔ. Et mi sɔ ŋgblẽ nyi sɔ emɔ ko dzra ɖo le Tsiaƒe ko gɔta ko ɖe le funa. Míaƒe taxewo contribuer le projet caniveau me ye wosɔ dzra nene be mɔ ɖo. Lampadaire ko wɔ lampadaire kudo foyer amélioré be nu ko wɔ le projet PPED dzia míaƒe taxewo contribuer le nene be nu me. Projet PIT 2 ko le wɔa dépotoir intermédiaire ko dépotoir final míaƒe taxewo contribuer le si be côté le gbeɖiɖɔ be côté ye wosɔ ple anyigba le afi ɖewo ye wosɔ ya to tu château d'eau ku nuwo donc míaƒe taxewo contribuer na taxe ke dumeviwo tuna ye mairie collecter na e contribuer na ne nu sugbɔ eɖewo ye tɔ asi na miɔ. Yo akpe ne ma sɔ yi dzia ɖe egblɔ gbogbotɔ ba ve ɖe tsã le dza gbɔ nya yi be ma be nyi sɔa le trésorerie mandat ɖe va to gbɔe ye mi tu fɛa nka mi kpɔ be mairie ple anyigba le kaka dereke va fi ɖe ye fifia wola nɔ lɔ gbeɖiɖɔ ke le dua me la nɔ na dɔléle la nɔ hen enɔ na dɔlélea egbeɖiɖɔ keke fia ma gba nɔ edua me woalɔe keke sɔ ne kaka dereke be kɔƒe ɖe me ɖaa ŋkpɔ mairie tu fɛ wɔn anyi sɔ kpɔ be Ega ke wole tua ye be dɔ edɔwo ɖewo yɔ. Ekpɔ ɖa ma sɔ yi dzia mairia ne wokpɔ kɔndziwo keke presque. CMS wo ko le kɔƒewo me kekeŋ canton me fia. Mairie xɔ ɖɔkitawo da ɖe teƒewo kekeŋ tuna fe na wo wetri kuku. Taxe be ga. Ga yawo le dzɔ wa. Wosɔ le tu fe na dɔwɔtɔ mɔ kekeŋ. Ye nuwo ɖeka tsã ye o. Sukulu ɖo me fia, mairie le kpe ɖo directeur lɔ si abe leke enua DAF gblɔe ene. Ta ma be taxe le commune division 1 ya, wole zẽ ɖo emɔ ke dzia, wole zẽ ɖo mɔ nyuietɔa dzi. Emɔ yi ba to ye dumeviwo la kpɔ dzidzeme alo akpɔ anɔ nɔnɔme nyuietɔa me. Ŋkpɔ be wole zẽ to mɔ wa dzi. Wotsã woxɔ viwo ɖo dɔ me. Wetriku wole tu fe nɛ. Wo vi nɔ ne eviwo xɔ ga wetrikua ma dzi ŋɖe na wo tsã. Nɔviawo le aɖe ma dzi ŋɖe na woa. Ƒome aɖe woma ɖu nua. Kpɔ be ne mairie te le xɔ amewo ɖo dɔ me le xɔ amewo ɖo dɔ me anya be mairia kpɔ be ele dzi do abe ŋgɔgbe dede ta nya akpe nya ma nɔ do akpe na mairie be. Le gbɔnya ɖe fia edo dzɔ ɖe be mandat va to yewo gbɔ ke efia be mairie me ne wowɔ nua wa ega me wɔna mairie tɔ ŋutɔ gbɔ ega mia gbɔ va na alo wɔna ega me tsi na mairie me gbɔ emɔ ega ɖo la nɔ eva na miawo mia gbɔ. Ese xɔme koe nɔnɔ wɔyɔ gbɔa ega me wo me nɔnɔ wa gbɔa. Dafu ega me wo me nɔnɔ mia gbɔa. Mi gblɔ nyi sɔ le fi ye be mairie ega me nɔna mairie be kpa me o lo. Xɔma ko mia mi traité na. Mia be gɔ mi collecter mia be taxe wa. Eyi na trésorerie. Funu mia be gɔ keke nɔna. Ne mi la de billet vetoa trésorerie. Maire la wɔ xɔma la wɔ nuke mi yɔna be mandat. Eye trésorerie ye trésorerie la tso fe. Ok, ga me nɔna mairie kpa me o lo. Trésorerie kpɔna trésorerie kpɔna mia be ga dzi lo. Aƒetɔ eme masɔ yi dzia ye. Dziɖuɖu ŋutɔ ɖo esi anyi nenema. Be woawo ya woawoe dzina ga. Woawoe dzina ga mɔnuwo. Mi kpena ɖe wo ŋuti mi hena ga va aƒea me. Va esea be wɔ bena ega wɔ ma wɔ ga ŋuti dɔ. Ma zazã ŋuti dɔ ya. Wo ma wɔ ŋuti dɔ ne ma ko. Egɔme be wo me yi egbe suku o. Wo me yi egbe suku. Wo la dzi va ya. Wo la te dzi va ya. Ega le ɖo ŋuɔ me ya. Yɔ wo la dzi va. Va ame yi ga be suku. Ya ye la axɔ. Awɔ ŋuti dɔ. Awɔ ŋuti dɔ ye ba nyɔ. Ta nene woɖoe wa. Ke enua mi gblɔ be ordonnateur. Woawoe nyi amewo nyi maire. Kpakple yebe akametiwo conseil woawoe nyi ordonnateur be. Nyuie ma. Woawoe nyi enua alo amewo ate ŋu dzi ga va. Woawoe nyi dumeviwo ŋutɔ tsã míagblɔ. Woawoe wonya ega ega be mɔnuwo keke ko le dua mea woawo nya ŋuti. Ke woawoe la te yi wole ɖo asi ɖe wole ɖo asi ye le fiafia maire la nya. Wole ɖo nukoko wole ɖo le dua me kɔa woawo nyana. Donc woawoe woawoe wɔna wo mɔ keke. Ne wɔ wo mɔ vɔ kɔa wosɔ wo ma va na trésorier. Mía trésorier wa mía bi yina. Ye va dena ŋku me sɔn. Ave sɔn ku kpɔ nua be nyateƒe. Nu yawo be yawo ɖe. Ŋɖo le fie lekea. Nene be la te xɔ. Maire be fia la xɔ dzidze ɖeka o dzidze ve. Ah nenea. Ke ne mi xɔ nene vɔ kɔa wo ma le ŋuti wɔna na mi be délibération. Wo délibération wa conseiller wo nana anyi ye wo dana asi ɖo ega wa dzi. Ne wo da asi ɖo ga dzi vɔa wo ma wa wo sɔ va nana miawo ya. Ne wo sɔ wo ma va na mia, mi yɔna ŋɖe tsã be avis d'imposition. Wo ma wa ye wo wɔna be enuya ame kewo nu kewo dza nu ke be ga wo dza xɔa sɔ kpe ɖo délibération la sɔ va na trésorier. Ye avis d'imposition wa ye trésorier la se alé ɖe asi asɔ yi fi ega fi ke ga ame ke gbɔ be dza xɔ ga lea ba yi gbɔ ave xɔ ga. Esea ɖe mɔ be ya ye kpoe la te xɔ ga. Eya ne xɔ ga va vɔa ela na maire la nya be ega yi xɔe loo. Fifia ne zazã ɖe le ŋuti na woa, ke sɔ wo ma va wɔ ŋuti va ne mía alo sɔ wo ma va ne woawɔ ŋuti ne mía awɔ ŋuti dɔ nɔ evɔ ene nua yina vɔ wo ma game menɔ asi me. Wola dze agba to mɔ sia mɔ nu kakaka ga la va ge ɖe kevia me. Vɔa woawo ŋutɔ mekpɔ mɔ aka akɔe nenema o. Woaŋlɔ nu ye ye miakpe alé ŋku ɖe eŋuti ade ŋku eme. Eye enyoa? Menyoa? Menyoa. Míagbagblɔ na wo be menyo. Eya ga mate ŋu wɔe o. Eya leke ga la wɔe ya. Ke míawo mi tana mɔ nenea. Yo aƒetɔ kple aƒenɔ meka ɖe edzi be míele ablɔme ƒe wɔnawo me ya. Abe ale yi ke míaƒe gakaka alo atu fe ɖe teƒewo teƒe yiwo míele sa nu ɖo alo míaƒe fiɔse ƒe gawoa. A nenye be wotsɛa alo womite tu fe ma woa, wona mínya fifi la be ega menɔna mairie-tɔwo tɔ gbɔ o. Trésorier ƒe gɔmenɔtɔa, trésor ƒe gɔmenɔtɔa eye le xɔa me ye ŋutɔ le gblɔ nya na mí be ga menɔ wo gbɔ o. Ne wola tsɔ ga tsɔ nu ɖe tsã, wola ŋlɔ woma na yewoe ye yewoade ŋkume akpe ɖa hafi yewoaxɔ akpa ɖe nenema wole ma. Míawo míawo míexɔna se be ga le maire gbɔ koa, ne maire tsɔ asi ko ela te ku vi ɖe le eme nua me si kpɔ ese le eŋuti nenema. Ela dzi ga va kɔ ɖe trésor me, trésor vɔa mɔ ɖe meli ne mí be ba de asi me o loo. Akpe ne ŋuwo ne wòate ɖe zɔ nyuie koe alo me ta ya. Eye ta ya nɔ da fɔ. Yo enyo efifia ɖe ne le alea wobena miawo la be xɔ ga mairie la be dzi ga sɔ ayi amewo gbɔ ayi fiɔsetɔwo gbɔ etelawo gbɔ ava xɔ ga nusalawo gbɔ le mɔto enu ya ɖe miawo kpɔna kuxi le mea. Akpe kuxe nɔnɔ eme na mi. Le ko nɔ ɖo. Kuxe nɔnɔ eme. Dumevi ɖewo mesena egɔme tututu o. Be mɔ ka kpɔ mairie, mɔ ka mairie kpɔ. Ava gogo yewo be yeaxɔ taxe le yewo si o. Enuwo ŋuti keke mi le fi ye lo. Eye kɔsiɖa ve be yome yɔ ke mi le wɔ sensibilisation le do koko hasosowoa. Enuwo keke ŋuti ye. Egɔme be amewo mele se me o. Ame ɖewo mekpɔ le se gɔme o. Ame ɖewo mekpɔ le se gɔme o. Míeyɔna nu ɖe le français gbe me be incivisme fiscal. Ele, ele ame ɖewo eye mi le wɔ dɔ be civisme fiscal ke míeyɔna le français gbe me aba va. Ne amewo woate do dzesi be yewo ɖo la tu dua, yewo be contribution alo nunana viviviwoa eye na mairie la te wɔ nu ko be le ela te na mairie la gate wɔ ko be la gate wɔ wu nenea. Ego ame ŋuti ye mi do dzesi mi le tite. Mi le wɔyɔyɔ ne dumeviwo. Mi yɔna ne français gbe be sensibilisation. Ato aƒo nuƒo na amewo, la ɖe nume na amewo be nuka ŋuti ye mi ɖo la dzɔ gɔ. Enu ya ɖeke mi dzɔ ga ye la servir ne commune la wɔ leke, la wɔ leke, la wɔ leke. Mi yɔ ŋɖe nyi sɔ le mairie va yi nyi journée publique de présentation du budget. Ego ame ke ko mi yɔ dumeviwo be no va budget ke mi kan 568 millions le français gbe me ya eye ya million 35.5 ye mi kan le ne 2021 a. Ŋɖe tɔ be ga le afi ɖe mi dza ɖe le eme la wɔ dɔ. Edumeviwo be ga ko wole dzɔ le asiwo me. Timbre be ga, carrière be ga, ega wo keke ma eye la te na mi la te tu dua la wɔ développement. Donc mi le ɖe eme na amewo be no kpe ɖe mía ŋuti. Donc sensibilisation enuwo keke mi eye la na amewo va le se nɔ gɔme vivivi míada akpe ne Mawu be fifia dumeviwo le se me. Sans réticence le na anyi, le nana anyi. Fifia dumeviwo le se me be yewo tsɔ ɖo la de asi eme. Ɖo la de asi eme ne tite nɔ me commune zɔ 1 va te yi ŋkɔ. Afɔɖeɖe ko di mi lea, yewoa kuxɛ le me na mi va mi le dze agbagba be kuxɛwo ne ɖiɖi na mi ye dumeviwo tsɔ le se gɔme na mi le kpe ɖe mía ŋuti kɔa míada akpe. Yo, abe aleke nègblɔe fi la be kuxɛ le eme na yewoa, ɖoŋtsi kawoe mi kpɔna ne ne kuxɛ wòate ŋu ɖiɖi na mi o? Ɖoŋtsi ɖewo nye be míaɖe nu me na amewo ato. Ah, ye nye sensibilisation. Sensibilisation, nugɔmesese, nugɔmeɖeɖe ne dumeviwo. Woanya be nene be ɖo la nɔewo, woɖo la dzɔ nu vivivi míate tu dzoa. Commune dziɔ ea, mi ɖo na eta dziɖuɖua ŋkpena ɖe mía ŋuti o. Mía ŋutɔ mía budget, mía ŋutɔ míawo dzina ga. Mía ŋutɔ míawo dzina ga ala wɔ míawo développement. Mía ŋutɔ míawo dzina ga. Donc partenaire ko eta wo ŋkpɔ le o, kpekpeɖeŋu ko ɖo la wɔ ebe la kpe ɖe mía ŋuti míate kpɔ wu nene o. Budget ke mí kan ƒea mea, mía ŋutɔ míawo la di kaka be la su ye míate wɔ. Ne budget, ne ga ke mí kan mu su oa, ele ko mí prévoir le budget me. Le nu ke míeyɔna ne le français be fonctionnement eye nu ko la na dɔ ava yi ŋkɔ kudo investissement nu ko míewɔ va zẽ le dzɔ mea, ne ga mu su oa, mí ma te wɔe o. Donc ele veve ɖe be dumeviwo woakpe ɖe mía ŋuti. Donc mí wɔna sensibilisation la ɖe nu me na amewo. Enye nu veve ŋutɔ ke le ba, enu veve ŋutɔ anɔ ƒom ƒo ne dumeviwo be ke mí le zã me nenea. Ne dumeviwo anya be ah yewo be kpekpeɖeŋue la te na mí la te tu commune ziɔ ea. Donc ele veve ɖe ŋutɔ sensibilisation enu veve ɖe ŋutɔ be nyi. Yo meda akpe abe aleke nèɖe numa me fifi la ɔna be nyabiase vevi yiwo ne le asinyea eye ma me kɔ na mi ke dze matsɔ gbe na míaƒe. Etodzinɔlawo hã ne woaha nyabiase ɖewo le wo sia ne woate ma abia mi elabena woawoe le ga na gbe. Ɛhɛn eye ga ɖewo na le na kpɔɖeŋu be eye na yewo te wɔ ban mairie te ma ban ne ɖewo mena ga ma oa ke mairie ma te na ban sukulu wo ta enye dɔdeasi na wo be woana ega faa le ŋutifafa me. Womado tukaɖa na amewo o. Alo me nenema ya? Nene míado dzesi mía to ne dumeviwo be ne woɖo kankanɖedzi be gakɔ wole na mairie sɔ le wɔ dɔ ke tia ne dzɔ ba yi ŋkɔ. Eye nu ke míyɔna be taxe ke wokana ne dumeviwoa, mía be mairie mekana mate kan taxe ke la wu ke dumevi aɖe la tu o. Ne dumevi ɖe kpɔ bena taxe ke wokan esugbɔ na ewu nu, ela te gogo mí faa, amewo vana. Míatɔ dɔ míabe agent de recouvrement la trɔ va kpɔ be leke nu ya ke miwɔa mikãe nyuie ɖea eye mila gblɔe míase gɔme vɔa ne dumeviwo atui. Dumeviwo ɖo mɔnukpɔkpɔ be taxe ke mikana na woa tsã wola te tui, la te mɛ la tu vivivi faa. Ɛhɛn la te mɛ la tutu vivivi faa. Ne mikã 1000 francs kotoku ɖeka na woa, woave abe ya kotoku kotoku biedze etɔ̃ ŋkpɔ mila xɔe da ɖe míaŋlɔe da ɖe be biedze ame adre kpɔtɔ nɔ. Biedze ame atɔ̃ ŋkpɔ Mi kpɔ, mi xɔ da ɖe biedze eve kpɔtɔ nɔ, ye biedze eve kpɔtɔea kpɔ agbe tui kpɔa, mía katã míanɔ míazɔ nyuie ɖe míatu dua loo. Yo, e, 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 magba bia nya ɖe hafi maƒo ka na míaƒe todzinɔlawo. E, e, ne mi dza ame ɖe, yo nyi le nyi daf e, fia ɖe, e, mi kpɔna ŋkume na amewoa, abe xɔlɔ̃ alo dadawo ɖe ya le fia leka tasa ame ya la, la nɔ tu biedze ve ɖe etɔa dzi. Yo nyi dadawo ya la na biedze ɖeka. Ame bu le axadzi be ya menye dadawo ya miate gblɔ be ne tu biedze ve ɖe ne wo yina ema. Ao, esem ɖe mɔ. Esea me yi ɖe mɔ. Équité fiscale, mi yɔna ɖe français gbe me nene. Équité fiscale. C'est à dire esem ɖe mɔ be akɛn ame ya wo alo akɛn ame ya wo ao. Leke be ɖo la nɔ nea, nene ko ɖo la kɛn ne ebe la tu. Ne va mi kui ŋgblẽ ŋgbe se gɔme kpɔ. Ame ma me sia me ke mi sɔ na xoma ɖo ɖa kpo wova nɔ. Ame ɖewo ne wo kpɔe wo se gɔme nene be ɖo la nɔ kpoa wova tu nɛ. Wova kpɔnɛ be yewoate tui vivi fa ma. Ame ɖewo vana mairie be kpa ele ŋu gbaa na ame sia ame. Ɖe kpekpe la te va be ele dzi dav. Enu ya ko kana ma leke be le ya. Mi la dɔ amewo ɖo ɖa la kpɔ be est ce que nene wo ɖo la kana woe wɔa. Ele dzi maire, ele dzi secrétaire général mi la xɔ wo ya tu. Mi mekana taxe na ame ɖe kpe la kpɔ ŋkume nɛ be wonyi maire be nɔvi, wonyi conseiller be fofo, wonyi secrétaire général be nɔvi ao. Mele nene o. Taxe ke be kana na ame sia ame leke be ɖo la nɔ nɔ ɖe kpo wokanɛ na amewo loo. Yo, eke ke ame yiwo dza va nɔ xɔ enuwo va ke via me ɖe taflatsi ɖe mi mi na wo tutu ɖewoa Akpe. yi ke be woate woa woanya le yi ke woable amewo ɖe ŋuti ye woate xɔ nua. Edzɔ dzi nam be wòsɔ nyawo va. Míenɔ tutu ɖo. Nyisɔ ŋutɔ ŋkpɔ didiwo ŋkpɔ kɔsiɖa viwo míganɔ tutu ɖo. Míaƒe agent de recouvrement keke ame ko le asiwo me ku ame ko le edua me ɖina sa mínɔ tutu ɖo. Enɔna veve ɖe be en tant que agent de recouvrement la ame ke le dzɔ ga le mairie be akɔnta mea, míeyɔna be comportement exemplaire. Wola do bubu edumeviwo ŋuti, contribuable ŋuti parce que woabe nunana, woabe nudzɔdzɔwo ye na míate tu dua, ate wɔ nu sugbɔ. Donc mí nɔnɔ tutu ɖo le veve ɖe ŋutɔ. Et agent de recouvrement alo collecteur ɖe kpe ŋkpɔ mɔ ke la mado bubu edumevi ŋuti alo contribuable ŋuti o. Ne kpo nɔ amea nana tsã, woɖo la do bubu eŋuti. Oyi egbɔa, aɖe nu me nɛ, ado gbe nɛ, abɔbɔ ɖokui o. Donc tutu ɖoa eƒe sia ƒea mí nɔnɔ tutu ɖo amewo. Mí nɔnɔ tu, mía ŋutɔ mí nɔnɔ tu. Partenaire wo kpena ɖe mía ŋuti GIZ mí vɔna woe occasion wo dzi anɔ tutu ɖo. Mía ŋutɔ mí ganɔnɔ tutu ɖo le mairie kpɔa me. Mí wɔna réunion mí dona go ye mía nɔ tutu ɖo be leke dɔa ɖo la yi eya. Kpoa mí kan ɖe edzi be c'est vrai mía katã agbetɔ mí nyi. Ela te va ve eme be mía tɔ ɖewo ame ɖewo la te va dze agɔ le dumeviwo dzi contribuable dzi. Ao mí mí tɔ be nene mí fia woe ŋu. Ela te ve eme faa. Vea mí yɔna woe la dzra nyawoa ɖo ye mía ƒo nuƒo na woe kpoa mí ka ɖe edzi be vivivi kpoa ele yie wɔm. Yo, enyo, meka ɖe edzi be vivi kpoa ela yi ke ɖe dumeviwo tsã mía gblɔ na wo be nenye be wole to dzi le mía ŋkɔ se ma, ne wova be yewoava xɔ amlɔ ke le wo sia, ne wozã nɔnɔme ɖa, ne wolé dzi ɖe ƒo alo me nenema Nene, wote gogo mí faa. Wote gogo mí faa. Ke mi na wonɔ ba da ɖi ke be ne esi be ame ɖewo va va le tukaɖa kple zi kɔ ate yɔ mia. Bon, mía gbe me ye ata ba mi ŋkpɔ ɖo ŋkɛ ne be numéro vert le français gbe me o. Ba ŋgblẽ sa be míaƒe kpa le ŋu, míaƒe bureau le ŋu gbaa na ame sia ame. Mi va, mi la xɔ mi faa, mi la ƒo nuƒo. Nene be. Yo, aƒetɔ kple aƒenɔ, meka ɖe edzi be míaƒe nyabiase yiwo ke ne le míaƒe akpa dzia ye mee ya míele. Eta nya yi ne míana mia hã miakpɔ mɔnukpɔkpɔ miate ma ayɔ abia nya faa. Eyiyae nye ya elabe mate ma ava ava bia ate zɔ mɔ ayi ɖe míaƒe maire bubutɔ alo ayi mairie ate bia nane mo ta. Eyiyae nye ya be. Ate bia nanɔ eye woana wò eŋuti ɖoɖo. Ke míagblɔ yi be tanye me míele ye nyi be míaƒe amlɔkɔe yi ke mairie xɔna le amewo katã sana le mɔto, dɔwɔƒe vovovowoa, amlɔkɔe ma ŋuti. Nu kae amlɔkɔe wɔna? Edɔ kae mairie tsɔna amlɔkɔe ma tsɔ wɔna? Nu kawo wɔ wòna kpɔɖeŋu ɖewo? Leke woawɔ ava xɔe le mia si o? Eya mee míele ema. Leke wonanɛ ɖo? Fi ka wokɔnɛ dana ɖo? Enɔna mairie-tɔwo gbɔ ya. Eye ne woxɔ va xɔe le teƒe aɖe, wotsɔna ko va xɔnɛa, ɖoɖo ka me wonɔna o? Woɖe nuwo katã me na mi 91 24 24 65 98 60 98 62. Ele mia me dzikpɔkpɔ te. Míabia nya nyuiwo ne míase gɔme elabe míva míava dzra nu ɖoe. Mímedi be míava gblẽ nu o. Enya yi ke la te dzra mí ɖo nyuie. Nɔvia trɔ dzo. 91 24 24 65 98 60 98 62. Ne mikpɔ kuxe ɖo le woƒe azɔlizɔ ɖewo ŋuti, ale wova va xɔna gawo le mia gbɔ, mikpɔ kuxe ɖewo tsã va yia, miate ŋu agblɔe na wo ne woadzrae ɖo yi ke ɣeyiɣiwo ava magadze ŋu. Nɔvi le ka míaxɔe? Alo. Mi ɖe ku míadze si ŋkɔ kple fi nèyɔ tso. Woyɔnam be Joseph tso Bɔlumɔdzi. Gilbert. Joseph. Joseph. Etso Bɔlumɔdzi. Aha, enya vivi ke le asiwò na mí o. Nya kelia, ye ke nyi wogblɔ fifia be nu dzɔ amekɔea, wosɔ dzrana emɔ ɖo. Vɔa présentement emɔ ɖewo le míagblɔ be Odefa gbɔ le fi ma le gakpoa godo alo míagblɔ be mɔ kakaka sɔ va yi mɔ míagblɔ be enia emɔ nenu alo rond point plutôt. Bon emɔa menyo o, emɔa egblẽ keke. Eye ne mi va fún tsã miakpɔ be gbeɖiɖɔ le fi ma ale gbegbe be mewɔ alo mi ziɔ me ke alo nye menya o. Bon evegɔa sɔ yi dzia, wobe amɔklɔea wodzɔnɛ le ahowo me. Bon ahoe wobe par exemple ame ɖe le fifia exɔ retraite eye ga ke ɖe le ɖua ŋgba nyi ga ɖe kpe o, ba nɔ ebe aho me eye wova le xɔ amɔklɔe le sia ɖe kote wa ɖe leke wokpɔe ɖo. Eye ɖewoa wola kpɔ be ame ɖe lia wogblɔ nyi sɔ be wo mesurer na enya exɔa ke le nye nusape na amea. Amea kpɔ 4 mètres alo 5 mètres ye ɖe sɔ le wɔ ebe dɔ le funu. Edɔ ke be le wɔa ekpɔ be mele ɖe nɛ o. Vɔa ame ɖe lia o 1 mètre carré ko be la nɔ vɔa ele wɔ dɔ nyuie ɖe. Eye wɔn ɖe mi te kpɔ ne dona dzesia. Eye vegɔa eɖewo gba lia woyina va yi lɔna amewo be machine asɔ va kɔ ɖo woa ɖokui gbɔ. Ewɔn tsã ɖe menye ŋukpe be nyi na edua. Mía ŋutɔ míanɔ míabe dume vɔa gaɖewo me amɔklɔe be nyawo mea mídzo xaxana. Wòla kpɔ be le amɔklɔe wa ŋutia ame ɖewo tso woabe dɔ vitukui ko wole wɔa wotsui. Vɔ ne taxa le vitukui ɖea au moins amea tsã la kpɔ dzidzɔ eye la nɔ tsui. Ta nuwoa enye na tame bubu na mí. Ne nyea nye ŋgba le wɔe. Tena veve. Donc, bon, crédit mu le asinye o ma te trɔ va ya. Yo ke eyi zã ɖe. Daf le se eƒe nyabiasea. Míagba se míagba xɔ ame eve tɔ ɖe hafi ye miaɖo ewo ŋuti. Eye ma. 91 24 24 65 98 60 98 62. Nɔvi le ka me míaxɔe. Allo. Ogae fika to ne nye maha. Egae fika kong ne so. Bebegalo fika to ne nye ma e. Egae fika kong ne so. Egae nana no yo do me blena lo. Egae fika kong ne so. Enye maha. Ega e fika kong na so. Bebe galo fika to nenye ma e. Ega e fika kong na so. Ega ye na na no Míede akpe na miaƒe mɔdɔla be etsɔ adzadzadza adzɔdzadzra ƒe wɔna ma ena mi. Ke míagbatrɔ va mía gbɔ le xɔame le teƒe ya. Ee, nɔvi le ka míaxɔe zi ɖeka. Alo. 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 Oui, egbea ne dzivi ɖe sia, ma dzesi ŋkɔ kple fie ne yɔ tso. Ma dzesi ŋkɔ kple fie ne yɔ tso. Alo. Oui, ma dzesi ŋkɔ. Bɔkum le yɔ se. Ebe madi. Madi soto. Fike. Madi soto agɔ agɔlegba si to. Agɔlegba si to. Ma dzesi ŋkɔ woe. Ndekuku wɔna be damana. Damana. Ɛɛ. Tso. Ndekuku kemi le gblɔ enua tike be nyawoa taxi be nyawoa ɖe. Ya te nu ke le sukulu kpame vɔa taxitɔwo va na mía gbɔ le sukulu kpame be ava xɔ mía gbe nua. Enu nu biɔ biɔ na se mía mi le mɔto mi le sukulu kpame ɖe enye vɔ la te va nɔ xɔ taxi le mía si le kpame ma. Egblɔna be ɛɛ. Akpi ɖe mi sia fi sia yɔ teƒe vovovoa mi mu yɔ funu wa be mabiɔ se mabiɔ se biɔ se gena ɖe. Ele se me nene go la te nɔ va sukulu kpame va nɔ. Yo. Yo mi mi tɔ hadzi me do ŋlɔ gena agɔa legba si to tɔ sia. Wola ɖo tsi ɖe zã ɖe ya. Xɔ ka le si ke ŋgbe. Wola ɖo tsi ɖe zã ɖe ya. Mi to ma hadzi me mi do gbe ɖe legba si to tɔwo lo. Be taxe le sukulu me ɖe. Wola te va xɔ taxe le sukulu me tsã hã. Bɔn wova wɔnɛ le yewo gbɔ yewo be yewo mele mɔto. Ta legba si to tɔwo ma lo. Vɔ ata me nya ma la te va ziɔ 1 tsã fa ɖe. Miaɖo ŋuti, miaɖo ŋuti ɖɔ. Ne mele ziɔ 1, miagblɔ be mele ziɔ 1. Yo, zã ɖe ya wola ɖo ŋuti ɖɔ. Eɖo le ka miaxɔe. Alo. Alo. 91 24 24 65 98 60 98 62. Ele mia ŋuti kpɔkpɔ te. Eyi ya nye yabe miabia nya ɖe zi ɖeka. Afi ne wonɔ ava nɔ va mia gbɔ. Nɔvi le ka míaƒe alo. Alo. Oui, madze si ŋkɔ kple fie ne yɔ tso. Enye yema keteke tso Tsevie vove me. Yema keteke tso Tsevie vove me. Aha, Tsevie vove me tɔwo ɖe. Wofɔ keke lo. Aha, enya ke le asiwò na mi o. Ɔ, enya yi le asinye ye. Meda akpe ne mi. Ame kpekpewo keke meda akpe nɔ. Mi xɔ akpedede wa. Ah, nu yi le fi ma. Enyo bena ame yiwo mi dɔna ɖona terrain dzi ɖe. Ame va ɖe terrain dzi. Amewo ɖe. Ame ɖewoa, wovɔ̃ɖi ŋutɔ. Womewɔna blewu leke woable amewo ɖe ŋutia womewɔnɛ o. Donc agama miakpɔ gbɔ ɖo. Evegɔa, yenyo bena be wova va kpɔ enusaƒe wa woakpɔ bena be ɖe leke nusaƒea le. Leke ame ma nu ne mi asa keka kafi aka tasa ne. Ye womekpɔ ne ne mɔ ɖeko ake nɔ va. Etɔgɔe nyo bena be mi le gblɔ bena be minya bena be ye mi se dzrana dua ɖo ne mi. Vɔa meɖe kuku gã ɖe ne mi. Miame maire ŋutɔ le gama. Egblevie me maire kura tsa le. Emɔ ye le toto ma ne kpɔ mɔa ɖa be mɔa nyo ya. Omɔe woakpe ne mi la. Woakpe lo. Woakpe la akɔ ekpekui ɖe akɔ ɖe. Mi lo. Ne miate mi gbele gam na. Kuku gã nɔwo lo. Yo. Ke yo ke miate no va miagbɔa miate tasi la mɔ kɔe ŋuti no faa. Faa la. Ok akpe. N'o se le dɔ me. Evɔ akpe kaka. Vɔ n'o kpɔ nua nyui ɖe lo. Nyui ɖe lo. Akpe. Dafle ese nya ɖa. Wobe ne mi va yo ate tasi la mɔ kɔe ŋuti na mi. Vua edɔa ya mianɔ kple ŋku ɖe dɔa ŋuti na yewo lo. Kple ame yiwo dza va amewo ne wɔ nuteƒe lo. Nɔvi le ka miaxɔe. Alo. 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 Oui, ma dzesi ŋkɔ kple fie ne yɔ tso. Kɔmlavi tso Ndanyi. Kɔmlavi tso fi ke? Ndanyi. Ndanyi tɔ ɖe. Wofɔ lo. Aha, fo Kɔmlavi. Ya. Enya ke le asiwò la gblɔ na mí o. Oh, ŋtsã ma da akpe na mi. La da akpe na mí, akpe na. Gakpɔa ɖe wova te ɖe dzi nenema. Ne wova ga ɖe ma game ame tse game game nɔ asi o. Vɔa wodina be yeaxɔ ga kafi yewoadzo. Yewoadzo. Ye ma de se ɖe ele va gbea ne amea ye ŋutete le si ɖe madzo yi. Etsɔ la. Aƒe atrɔ vɔ. Wodina be yeaxɔ ga ne yemexɔ ga yemadzo. Ke ete va wɔna na wo be ɖe adza alo va wɔna kɔa wova kplɔna sɔdza ɖe. Sɔdza la va ao. Be wova xɔ ga alo woatu dɔwɔƒe alo woaka nu le ʋɔtrua dzi. Kafu alo ka nu le ʋɔtrua dzi ɖe me gama me ya ta nu ɖo. Wofi me ya wɔ dɔ ɖo. Kaka me ya wɔ dɔ ava tu xɔa. Nyakpɔ bena be enu kaka le xɔa dzi kudo numa tsa enɔna avi lɛ dɔa me. Enɔna avi lɛ. Enɔna avi lɛ. Ya woakpɔ fi ma tsa. Woakpɔ fi ma lo. Ne amea mekpɔ ga awɔ nu ya gbɔ dzi ne vi ɖe fa. Ta sumɔ yi ma kpɔ dɔ ɖe be kpɔ ga ma tsa gbɔ lo. Yo enyo. Nye mɔna dɔ la míagba xɔ ame ɖeke haɖe o sia. Mí ɖe kuku ɖe fifotodzinɔlawo be woatɔ te vie eye nyabiase yiwo wotsɔ va woaɖo wo ŋuti tsatsatsa ta fu ne tsɔ vi ɖe sia elabe nya ɖewo le ame ɖewo si ɛhɛn ela éclairé mi míagba xɔ ame ah maxɔ ya zi ɖeka alo egbɔnɔa ne na anyi mi maxɔe nye míaƒe todzinɔlawo mitɔ te vie mí ɖe kuku gã ɖe enya yi amewo bia woaɖo ŋuti na mi sia. Ke ŋgbe miagatɔ edzi. Ame kpɔtɛkpɔtɛ mia dze tsi tso fima. Ebena ɖe yi da kpe na mi nyuiɖe ŋutɔ ɖe nu yiwo wɔm mi le. Vɔa gaɖo ma ne amewo va be yewoaxɔ ga eyia sesẽna na amea koa wodzɔna tukaɖa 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 be yewoaxɔ ga godogodogodo. Ne wodzo kɔ va yi dana dze koa wokplɔna kpovitɔwo va. Ne wokplɔ kpovitɔwo zi ɖeka koa woka nu ɖe Enuawo dzi vɔ ema menya kpɔ nɔ be akpa ma ɖe leke mi le wɔe ɖo ma. Akpe. Míaƒe agent de recouvrement objectif le míena de français gbe woɖo atteindre objectif o. Ne mi kan taxa be ƒe ɖeka me woɖo la xɔ alɔfa ɖeka. Ne mi ɖo wetri tɔa mi ɖo la kɔnta. Ne mi ma alɔfa ɖeka teƒe nea le ne be wɔ ma 35. Woɖo la xɔ 35. Ka ɖe mi wɔ akɔnta mi kpɔ be mu xɔ 35 oa, mi la biɔ be ŋka ŋuti mu xɔ 35 o. Donc ga ɖe me woa tsã ne woava ne woa atteindre woabe objectif mi gblɔ le français gbe mea, ne woyi terrain dzi ge zi ɖeka wodina la xɔ ga. Ga ɖe me ne woyi amewo gbɔa, amewo ɖona rendez-vous nɔ la yi atrɔ va yi atrɔ va yi atrɔ va ne va ga ne va glo woa tsã ne va va ga ɖe me kpoa ale be ah ke ve gbe le ɖo rendez-vous nam. Be mayi ma mle va mle va mle va mle sɔ ne gbea mɖo la xɔ gbe la dzo. Vɔa nuwo keke mia ɖo la yi le ɖoɖo nyuia me. Ɖoɖo nyuia me. E mia tɔ ŋsɔ na kpo no yi amewo gbɔ kpɔ la be oo ɖo la xɔe zi ɖekɔ. Mi gblɔe nɔ mi ɖe me na woe. Mi fia nɔ tutu ɖowo me mi gblɔe na woe. Mia ɖe nu gɔme na amewo be ge me o la mi va mia xɔe. Vɔa wo ŋta sɔ tso ɖe dzo kafla be sɔe va zi ɖekɔ. Mi va mia xɔe mia xɔ. Ame ɖewo sɔ na na zi ɖeka. Ame ɖewo sɔna ekpata na zi ɖeka. Ame ɖewo sɔna aka na zi ɖeka. Ame ɖewo mi nɔnɔ bureau ŋutɔ tɔ vana be yewoa va tui. Mi mia tɔ koe na ame ɖewo ŋutɔ vana be yewoa va tui. Donc wosɔna na zi ɖeka. Ame ɖewo le woɖona game. Anɔ ɖo game, anɔ ɖo game ne mia tɔwo va game wo ŋutɔ va ga ɖe me wo ŋutɔ va toe na wobe rendez-vous. Donc ne mia tɔ trɔ va yia, tukaɖa viɖe ava nɔna anyi le afi ɖo ga ɖe me o. Vɔa nuwo kekeŋ mi gblɔe na wo be woanɔ éviter au maximum ne tukaɖa ŋgɔ nɔ terrain dzi o. Donc eva va ɖe me ga ɖe me wo be a ne wova la be a. Ke wòɖo game na kaka ŋve gbea, ŋɖo la ʋegbe la dzo lo. Eva hlẽ tu Tukara vi ɖo va. hlẽ wo va gari mo. Ah, ke mia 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 trɔ ɖe mo. Eh, mia tɔ kple mia tɔ kpɔ nya. Eh, ye ma kete ke tsaga biɔ be na ɖe, aha, ma tsɔ ya tsaba ko la ɖo ɖe ame vea dzi. Meda kpe na eh, magblɔ ko bena eh, le amlɔkɔe be be nana me alo be, be tutu me ɖe, ne wobu ga na wò, ezu be ŋutete mele asiwò alo Wònya be yemate ŋu kpɔ ga le atua ɖe. Nu yi ne le sea mea nye be wòawɔ afɔzɔzɔ ayi dziɖuɖua gbɔ alo ayi mairie ayi kpɔ tatɔwo be a nyawoe ye xɔ wobe ne tu fea leke vɔa ga me lekea eɖe fu na ye vɔa ne kpɔe sinu na ga me leke ne wòe wògblɔ na aƒetɔa. Aƒetɔa dza na gbe ɖeviawo be ne woyi simesime aleke gbɔa, woŋgba ƒo, woŋgba do nuƒo nɛ o. Egɔme be eva kpɔ ye vɔ. Ba ne wò muzɔ azɔli wɔn, muzɔ azɔli nene oa, akpɔe bena ɖeviawo ya, a wotsɔ wodɔ do la dɔgbe, wotsɔ la dɔ ko la o. Gbã ye wole me la tu fe na wo le ye me ye. Ye tsã ye wo la te xɔ ŋkɔ nyuie le woƒe aƒetɔ gbɔa, ye wo tsã la be awɔ. Ta nyuietɔ nye be nu ke wofiɔ mía nye be ne woka woka amegbetɔ nɔ kɔa, ne wokpɔ be eya sẽ ŋu nɛ kɔa, wò ŋutɔ wɔ afɔzɔzɔ yi amegãwo gbɔ nava ɖe nu me na wo kɔa, ŋkpɔ be wotsɔ la se me na wò loo. Akpe na. Yo, e aƒetɔ Yema Keteke, ebe da akpe na mi be mi teŋ le ɖe nu ya me. Eme kɔ be Mawu ne yra mi loo. Vɔ etrɔ le bia bena ɖe ame ɖewo mi dɔna ɖe egbe dzia, egaxɔƒea, wo sẽ ɖe tame ŋutɔ. Ebe wo vɔ̃ɖi ŋutɔ. Enya yi be gblɔe ma. Ebe wo vɔ̃ɖi ŋutɔ. Ta au lieu be yewo va, wo la nɔ do vi ɖe amewo ŋuti, woanɔ ble wo ɖe ŋutia, woava ko kple tukaɖa. Ta miadze agbagba ne mialé ŋku ɖe akpa ma ŋuti. Evelia, ne midza ma ka ga nɔ woa ɖe, mialé ŋku ɖe amea nu ka be le sa o. Hafi ye miate ka ga ne. Wokana ga na amea, ekɔ ɖa wu nu yi be le sa loo. Ye ma te gbe ɖe ŋɖe dzi, bɔbɔ ta kpe to dzi nɔ ɖa. Gbe ɖe ke ŋgblẽ, ŋgale gblẽa. Ya be dɔwɔlawo mi nɔnɔ tutu ɖo. Wɔn ŋutɔ wo tɔ le si miabe ŋkɔ zã me. Mi nɔnɔ tutu ɖo. E ma te gbe ɖe ŋɖe dzi nyi ke to dzi nɔ le gbɔn be miakpɔ enu ke le sa. Miawo le mairie mi mkana taxe par rapport ni activité o. Alo nu ke amea le sɔ. OTR be dɔe wa. Mia mi kpɔ mɔ se ɖe mɔ na mi be miakpɔ nu ko le sa ke be taxe na wo. Ame ko le dua mea, taxe kɔ la te tso enye kɔ, la te tso domaine public. De azagbadɔ alo va emɔa dzia la tu fɛ ɖe ta, la te tso publicité. Wa nu ka amea le sa, nu ke amea le wɔ le funa, mia mi kpɔ mɔ la ka taxe na amea par rapport e wɔn. Esem ɖe mɔ na mi o. OTR be dɔ ye va na ŋkɔ sɔ, ne no sɔ ke tɔ, OTR be dɔ wa donc am dzi ye domeviwo wa do dzesi de wa me. Ne miabe aviwo va miatɔ sɔ homɔ va na wa, wola do dzesi be nuwo ŋga suna gbɔ. Soit la nyi mi yɔna be redevance d'occupation du domaine public. Eyi ne agbadɔ alo xɔ teƒe ɖe ele fiaha be teƒe be domaine mea, wola tu fe viɖe ɖe ta. Alo taxe sur la publicité. Ne wole publicité a, wola tu fe ɖe ta. Ɛhɛn, ne be le va ɖo ko le wɔa, míawo en tant que mairie a, esem ɖe mɔ na mi bena míakpɔ activité ko le wɔa, ne míaka efe nɔ ɖe tɔ. OTR be domaine me wo nyi funɔ. Yo. Akpe kaka míanɔ tso mama damana tso agbɛlegbasi to. Ebena ɖe le ya yewo me commune mea, ne yewo le suku me tsã, wola va be yewoava xɔ taxe le yewo gbɔ. Yewo ya yewo mele mɔ to o ɖe. Emɔtotɔwo gbɔ axɔ taxe ɖo, woaxɔ ga le taxe tɔ ame kewo le mɔtoa ye gbɔ axɔ taxe ɖo. Yewo le suku me le ŋsa le sukuviwo tsã ɖe, woagba axɔ taxe le yewo gbɔa, womedzo sena gɔme na yewo. Yi dzi be yeabiɔ bena ɖe etaxe xɔxɔ le sukuxɔ me tsã ɖe, sukukpo dzi tsã ɖe, ye tsã le eteƒea? Alo ziɔ 1 tsã wɔnɛ ma? Ɔ, le kɔmi ziɔ 1 mea, mi mexɔna taxe le sukukpɔ me. Vɔ ele teƒea le miaƒe ɖoɖowo me. Ɛ, miatsɔ dzra ŋu ɖoe. Bon, eme etsi aglã me na wo viɖe. Donc mi ase kpɔe be commune ziɔ 1 mea, mi xɔna taxe le Mi mexɔnɛ o loo. Miabe conseil municipal prend délibération bena mi xɔ taxe le sukukpɔ me o. Donc mi mexɔnɛ o. Yo, damana tso agbɛlegbasito ne ese ebena le ziɔ 1 tɔwo mi xɔ wobena yewo ya yewo mexɔnɛ o loo. Ame sia ame kple be ɖoɖoe alo me nenema ya o. Ebe yewo ya yewo mexɔnɛ o loo. Ne yewo va xɔe tsã yewo mekpɔtɔ dzi o loo. Alo me nenema ya. Eyo ke aƒetɔ Joseph tso bɔlu mɔ dzi ebena mi gblɔ be woanɔ xɔ enuwo woanɔ nu vɔa emɔ ɖo ya mi gblɔ fi la be egake yewo dumevi yewo le dzɔa ye mi tsɔtsɔ le wɔ enu ɖo te aɖo ŋku dzi na mi be emɔ tso le rond-point kɔ yi odef me kpa gbɔa be mɔ ma ele ŋƒo do be ya mele ziɔ 1 o mahã ta be mialé ŋku ɖe eŋuti eye migagblɔ nya ɖe ku ɖe taxe d'habitation me nya mawo tsã ŋuti eme eɖena fu na yewo viɖe ta mia la kɔ akpa ma ŋuti na yewo. Evelia ne miame nu yiwo va amewo gbɔ be yewoaxɔ ega ne womete kpɔ ega tsɔ na woa ne machine yiwo le amea si kpɔa midro ŋu ko milɔna enuwo kekeŋ kɔ dzo kɔ va yi da ɖe wolɔna va yi da ɖe mairie enana ŋukpe menya kpɔna tsã o woaka ŋu ɖe exɔ dzi menya kpɔna o be akpa ma leke wòle ɖo ma. Akpe. Emɔ be nya vevi ɖe be nyi le commune ziɔ 1 me. Míabe maire kudo conseiller municipaux keke ma enya be ne mi le míabe session budgétaire o. Ko session ordinaire ou extraordinaire du conseil a, wotena gbe ɖe mɔ be nya dzi. Vɔa adzra mɔ ɖo alo ado mɔa nunya vi ɖe o. Million million be nyi. Donc mi la nɔ wɔe vi vi vi. Ne ame ko le do dzesi la kpɔe be le alagbadza be mɔa. Dumeviwo be nudzɔdzɔ. Woabe taxe ko wole tsua eye mi sɔ le wɔ dɔ le funu actuellement. Wole wɔ dɔ le alagbadza be mɔa dzi. Donc mi commune ziɔ mi kpɔ ɖo manɔgɔdɔ mi kpɔ ɖo ŋusẽ. Kpekpeme ke la te do goudron le kpɔɖeŋu me o. Vɔa mɔa tsã ne wola dzra mɔ vi ɖe ɖo tsã million nyi mɔ ɖo azi wɔ mɔa ŋutɔ ba nyɔ million million be na vɔa me tɔ be be le ne kpa mi ma nɔ wɔe o. Mi se dumeviwo be kuxea mi la nɔ wɔ dɔ so eŋuti lo. Yo eyo nye be ma mia ŋutɔ mi gblɔ do ŋkɔ be nukewo dza dzɔ va ye atsɔ wɔ dɔa ena be edo dzesi kuxe ma ke miakɔe de dɔwɔna me lo. Yo aƒetɔ kple aƒenɔwo nye mɔɖadɔwɔla miagatrɔ ƒo ka ɖe nɔviwo dzi be yeagba biɔ nya ɖe suniwo le woasi akɔ dzra ŋu ɖo la 91 24 24 65 98 60 98 62 nɔvi ɖe le kame miaxɔe. Allo. Allo. Oui, ma dzesi ŋkɔ kple fie ne yɔ tso. Joseph Bolumɔdzi kpɔva. Mbe emɔa ke mi le gblɔ be woma million be nu ya mi de kuku la mi va gakpoa godo aɖe ku def be mɔa dzi miava kpɔ leke eŋu gãgãgãwo wɔ teƒea ɖo la eye vegbɔa vendredia miadɔ ame ɖo ɖa woava nɔ def be kpɔa akpɔ nu ke ŋu gãtɔwo wɔna ɖa wodzra bo la wɔ mía miva ne miva fungu ya miva dona akpa le woata kɔa mi de kuku mi va funu miava kpɔ nu ɖa eto mea ɖi wobe emɔ geɖe there is a many way to go to Rome. Wobe mɔ geɖe le wola to ayi Rome. Ne amewo la so le mairie abi wodza be dzɔ emi l'impôt be ga woanɔ wɔ adzre kudo amewoa munyo ke emɔ ke miagba nɔ anyi agba bu tame so nene be nua ŋuti ku susu be ne amea yi eve biɔ ga mu te kpɔe oa woate xɔ ebe ŋkɔ va woate ne convocation ela te trɔ va funu munyo be sina edu ba me ba yi ava nɔ wɔ adzre kudo dumeviwoa mudo bubu le mía ŋuti o ɖe hɛn eya ŋutɔ sia fia na amewo ŋgba yi wa ne na convocation wone un wone deux wone trois ela nyɔ le dzime ne be o wole na ye convocation wo wa ela fa funu wola te bia nya enye wo be sina woadɔ ame ɖo ɖa kɔa woayi funu ava nɔ wɔ adzre gami de kuku mitrɔ asi so funua tsã ŋuti eye gɔta ko le mɔa toa ɖe awo mikpɔ teƒe ɖe egbe nye ŋutɔ mesɔ mɔm le yia ɖe etsi gã gã ɖe va le yi ke gɔta le kote ɖeka sukuluvia ke ɖe gbɔna mu nya fi ke ya toa ebɔbɔ ɖo enu ya me emɔa to ke tsi gã va yia ne wokpɔ teƒea wo tsã xɔ si be ɖeviawo ya ku sɔ do gɔta me ɛri gɔta ko le mɔa to so fi keke sɔ yi péage ɖe mi de kuku mi kpɔ wo gbɔ na mi la. Ne wa keke ɖe dzi vi la. Enia ne wova ɖo du gã mea mi ka plaque da ɖe ne eʋua kilomètre heure ke wola te kua. Excès de vitesse. Ɛhɛn gamea tsitɔ buna du le edua me si be be sina wodzra xɔ alo wonɔ aha ye nene. Mi de kuku la mi kpɔ nuwo gbɔ na mi le be sina miatsa miabe dzi ba dze me. Akpe lo. Mawu ne yra mi. Miawoe le dɔ dzi lo. Bye bye. Bye. Etrɔ contribution ɖo. Etsɔ su ɖo va. Ele vevi ɖe. 91 24 24 65 98 60 98 62. Nɔvi le ka miaxɔe. Allo. Allo. Allo, Majesty ŋkɔ. Fokɔsi gbegbe. Fokɔsi gbegbe. Bleve. Aha, fokɔsi bleve. Blevetɔ ɖe. Meɖe kume ma biɔ bena ɖe. Critère ka dzi wozɔna ɖo hafi ke kana taxawo mahã. Aha, critère ka dzi. Enu ya ame yiwo ƒe adzɔa le vitukui ɖe kple gã ɖe leke wowɔnɛ na wo ɖo. Etɔ̃lia la míaƒe mɔ ya ke le gendarmerie ƒe ŋgbedomea ɖe mia ɖi ma ve mía nu agba wɔe ɖe ɖe ne klo hã wòanɔ dom vivivi na mía. Emɔ ke le gendarmerie megbe dome. Ɛɛ tsɔ yi ɖe asimea. Aha ok. Ok. Kpɔe lo. Yo. Mhm. Eye ma. Be critère ka dzie mi kana tasa ɖo. Eye ame kewo tɔ ele woma agbalẽvi tukui ɖe kple gã ɖe leke mi wɔnɛ ɖo ɔna be le ɖo ŋuti tsã vɔa la gba te kɔ ŋuti ne fa. Nɔvi bu ɖeka míaxɔe. Alo. O ema dzesi ŋkɔ kple fie ɖe yɔ tso. Kɔdzo. Meke? Kɔdzo. Kɔdzo. Tso ʋeme. Kɔdzo tso ʋeme. Ɛɛ. Eʋemetɔwo ɖe. Mifɔ nyui. Mifɔ nyui ɖa. Mifɔ nyui ɖe la. Aha, enya vivi ke le asiwò na fo Kɔdzo. Yoo, meɖe kuku ɖe. Gba emɔ yi ne le mɔ ne tso préfecture ŋka résidence mɔ megbe dome. Emɔ yi tso résidence. Ade. Ade. Ade mo mɔ tsɔ va si me. Aha, kɔ va si me. Tsɔ va si me. Keke prolonger keke va Mlima. Ne mi wɔ déviation ya. Mi wɔ nu ɖe le tsi dzi. Ye wo na wɔ déviation ya. Mɔ ma dzi wɔna déviation to na. Mɔ ma dzi ke ya ne tsi dza. Ase be esiawo me fli me yi. Asɔ me nke. To na gama la gã. Mawɔe be wova wɔ gɔta vi ɖe le gama vɔa mesuna ɖeke ŋutɔ. Ta epɔn yi tsa tso fi ma keke va yia epɔn yi le akpɔ hafi akpɔ mɔnui ma. Yi ekpɔtɔ ya ame nene ko le dzi. Ke be ne tsi tã ya to fi ma tɔ ma kpati ge ɖe dze na pɔn me. Ebe to na fi ma. Vɔ ne woyɔ déviation ya fi ma wɔna déviation to na ne woto route internationale kɔa emɔ wa dzi egawo to na vɔ woɖu na ya. Ta mi ɖe kuku ne maire kple me conseiller ya ne va. Wole wɔ. Ne wogba wɔe wu lo. Ne wogba wɔe wu. Gala ɖe. Eye le vivi ɖe ŋutɔ. Efa dzagbagba ne actuellement vivia ele to mɔ ma dzia etsɔ egbe trɔ azu ɖeka eyi tsia ne dza ame ɖe va nɔ zã etsɔ ɖi ɖe tsɔ va kɔ ɖe etsi ɖe ka le mɔa dzi. Ne le kpɔ ya menya kpɔ kple ɖeka. Menya kpɔ o la. Menya kpɔ menya kpɔ. Ema incivisme ya. Hã ta mi ɖe kuku. Be ɖe wonɔ kake mɔ ya ɖe. Wola do ɖa. Kafi ne ɖe gbalẽ ya wa o. Yo. Evelia ɖe. Gadzɔla yiwo ke va yina tsasi ale ke ame ɖe gblɔe va yi ene. Gadzɔlawo. Mi ɖe kuku gadzɔlawo gadzɔlawo gadzɔlawo. Tadi be woanɔ plus raisonnable. Plus raisonnable. Woawɔ formation lɔ. Formation. Woa mi contribuer o. Le tsi dua. Wɔnɔ sia le vanɔviwo gbɔa. Va do gbogbo ŋuti. Yeah. Ne amea mele capable. Alo amea mele auteur de son de sa tâche. Ya wɔ dɔ kɔ nu gbaxɔe be ne mi wɔ dɔ le mɛ. Nu gbaxɔe lo. Kɔnɔ tia mo le. Edua me. Sɛdi be eya gblɔ be oyi me kana gana mo wa. Yi ɖo ko nɔ kana gaɖo ɖe. Gaɖo kana nya gaɖo me ya ebe mɔtetɔ la wɔ nu ya. A mɔtetɔ ya le ni. 12 000. Eke ko va da ɖe dzi 22 000. Eke ko va da ɖe dzi va do da ɖe dzi le yi ko do anɔ bi ɖo ko aka gatso ɖo ɖa. Mele possible o ɖe. Woanɔ va amewo gbɔ. Ava kpɔ ɖa be ɖe. Ɛwɔ amea le. Ɛsɔ amea le capable ati tutu ma. Yɛ nɔ bureau. Woaka ga ɖo ɖa. Est-ce que le bien tout ça? Wo ne va xɔ ga. Wobe bureau ka ga ɖo ɖe yewo ye ne va xɔa. Eɖo ne dze ŋuti xɔa. Ye wo tse wɔna. Wo ne me le dzi ko ɖe wo le gbla lɔ. O mi gbagba lɔ ya lo. Ata mi de kuku. Ah alɔ gbegble ame le ŋuti. Bloblo kɔla yi lo. Ame wa tsatsi le afi ma ne. Ebe dia blo be yo sɔn yo wa do ne. Ne gba va ame tia mo le terrain dzi. Terrain dzi lo. Fi ke mairie la xɔ ga ɖo ɖe. Ibale ko de me fi be. Publicité. Afi mairie me occupé. Mairie ma yin gbe yi ke occupé la teƒe vi ɖe le ta. Fi ma ko axɔ ga ɖo. Wo gba va de ɖe dzi be nu ya me nu ya ta. Wo aka ga le bureau. Atsɔ ɖe ko bureau ka ga ɖo wo tsɔ ɖo ɖa. Anɔ ordinateur yi ka ga. Ordinateur ŋutɔ kana ga. Ma me kana ga ke dana ordinateur dzi. Ya mi ɖe kuku na wo. Ordinateur yo. Kɔtɔ agbɔ parce que tsã me mairie ya me mairie yo sa be délégation spéciale yi wo tsã va yi. Ye mairie ŋutɔtɔ va ɖe. No no plus raisonnable. Ne dumeviwo tsã to gba gblɔ be mi gblɔ be. Ʋu la ba ti ɖe kpɔna kple ŋutɔ me nya. Yi me ŋdi wɔ alo be ama commandement de salut, salut chef. Yi me système ɖe nɔ quoi. Tsã aleke yevo kplɔ mi tsã yevo va tso. Mi mía me yibɔ ŋutɔ mía gblɔ no traité mía nɔnɔewo ŋu be mi le mairie xoa. Yo fokɔdzo mi da akpe sia. Mawu ne yra kaka lo. Akpe kaka fokɔdzo eƒo ƒo na mi sugbɔ. Akpe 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 ama ela tutu susuwo le si. Mi da akpe nɔ lo nɔvi bu le ka mia xɔe. Alo. Ma dze si ŋkɔ. Alo ma dze si ŋkɔ kple fi ne yɔ tso. Kofi. Kofi yɔ mi tso fi kɛ ma o. Gbenɔdu. Aha Kofi tso Gbenɔdu Gbenɔdutɔ ɖe. Sofonye. Fo Kofi. Enya ke le asiwò na mi o. Nu ma bia se be ɖe. Ne wodze va si yi amewo be nu le xɔme na woa ɖe wowɔna xoma ade kli nu ko si zi ma alo ɖe ko sɔna nua kpo dzona. Aha ne wodze va si zi ŋua le xɔmea ɖe. Gɔme ne wodze va de mɔti ta lo. Wokpo ɖenɛ dzona alo machine wosɔnɛ dzona nene kpoa. Alo wɔna xoma ɖe. Be yewoatsɔ mɔti janɔm. Enke machine janɔm ya leke sɔ. Aha. Ekplɔ ya leke le si. Ko sɔnɛ kpo dzona ma. Aha. Ok, wola ɖo ŋuti nɔ sia. Wobe ɖa ne wode ɖevia viawo va ɖe, ne wodza dzo kɔa, ne wokpɔ machine ko wokɔe dzo ɖe, wowɔna wo ma ɖe dana ɖi be enu ya nu ya ye wotsɔ dzoe ya. Enya ma le teƒe lo. Ne wova kɔ ŋua dzo be wobe wova trɔ tsɔ wo kpe ɖe. Nɔvi le ka míaxɔe. Alo. Alo. Ma dze si ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Enye ye ma keteke gatrɔ va. Meda akpe ne mi. Enya yi me gblɔ dzi be matsɔ ne mi ye nyo be ɖe. Ye nyo be míame blevie mɔa. Blevie mɔa me ya ye ko me le gbɔgblɔ. Blevie mɔ. Me ya ko me le gbɔgblɔ. Eʋu gãwo. Wole kpekui kum le gama tom. Le míame anyigba dzi. Se le gawo. Va mekpɔna mairie ma me dɔdɔwo nɔna gama xɔna atike ɖe wo si. Emɔa gba ne mi keke. Emɔa gba. Bɔn le míame blevia ɖe. Député le, maire le. Wole nuwo kpɔm. No dzagba ɖe. Ne woakpɔ ʋutɔ mu. Ekpekui dzesiwo le woalɔ kɔ ɖe dua me ne mi tete la. Kuku me le ɖeɖe nɔ. Nye ŋutɔ blevie tɔ me nyo. Ye ne me le ya gblɔ. Wole to dzi wole ŋkɔ nye sem. Meɖe kuku ne mi. Baba yi lo. Yo akpe. Enya ma lo. Emɔ me nya ya ɖeko miava dzi gradin ɖe ŋutɔ koŋ lo. Mi ƒli ŋutɔ koŋ lo. Ne ko mi evɔ lo ko me dzi me fa lo. Miaxɔ ame ɖeka koa mi ne miaɖo nyawo ŋuti. Nɔvi le ka miaxɔe. Alo. Alo. Oui, ma dze si ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Yo, fokɔ si blegbe. Eme be ɖe. Me ɖe kuku nɔ bleve ƒe ekɔa mea. Gbeɖiɖɔ kɔƒe mele mía si o ɖe. Aleke míate ma wɔe ɖo? Mairie ma di ʋu ɖe wòava nɔ lɔ gbeɖiɖɔwo na mía. Dépotoir mele mía si o. Donc mi le dzi ʋu lo. Ne va nɔ lɔ gbewo le mía gbɔ lo. Ye ma. Dafo le se nya ya. Emɔwo. Alo. Mɔdodowo dzi ɖe. Ɖe mairie ma te nɔ inspecteur ame mɔ woakpɔ ɖe be mekawo le kɔ gbea ɖi o. Ne woade se na woa, menya kpɔ nɔ kɔa. No ala amewo le gbewo kɔ ɖe afiwo. Ne mairie ne inspecteur no alo lo. Ok. O mia le gbeɖi ɖe kɔ la ɖi sia. Mialo. Yo akpe kaka. Nye me dɔ la. Mia tɔ tame xɔxɔ vi ɖe. Woagba ɖo ya ŋuti. Ele vevi ɖe. Miaƒe todzinɔlawo. Mi ka ɖe dzi be nya veviwo le mia si. Eye nyawo hã wole nyo, wole ɖe mi ɖe ɖe susu nyuiwo na mi. Miagaxɔ mi tsi vi ɖe. Nya yiwo nɔviwo bia, woakpɔ woƒe ɖo ŋuti emegbe miagba ƒo ka na mi ke sia. Akpe, mi ka ɖe dzi be mi se miaƒe nyawo me nyuie, mi se na ŋgɔme nyuie. Yo, miadze gɔme tso ame kpɔtɛkpɔtɛa dzi. Ebe yewo tso bleve. Ebe na ɖe, yo ya, woatsɔ dza nɔ ga na. Anɔ ga dzɔm ne mi va contribuer anɔ tu tax vɔa. Fi ke yewoanɔ kɔgbe yi ɖoa ɖoa meli o ɖe. Leke mia eʋua ma te va o hã mairie ɖo ʋu ɖe ya lɔna gbeɖi ɖoa. Mairie ŋkɔ ɖo ʋu. Tɔna gbeɖi dɔ. Donc ma sue kpo ɖe be to dzesi be nya biabia ka me gbogbo ɖewo bia emɔ be nya le eme. Emɔ be nya le eme. Emɔ be nya le eme ŋutɔ. Dumeviwo be nya dzɔ. Emɔ be nya le vevi ɖe. Emɔ le vevi ɖe. Wogbɔna be wogbɔna français gbe be le développement la route, développement passe par le développement de la route. Donc emɔ be nya ele eme vevi ɖe ŋutɔ. Ma ke mi va fia note nu sugbɔ. Ma rendre compte ne maire. Emɔ be nya le vevi ne dumeviwo. Mía ŋutɔ mi nya. Voa leke mi gasea mi la gawɔ dɔ so eŋuti. Donc mɔ be kotea nye ma gblɔ nya gbogbo ɖe o. Donc ma sue kpo be mi la rendre compte ne autorité wo ne disposition ko le a prendre mia no vi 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 ku moyen ko le mia sia mia te kpɔ solution ne mɔ. Wo tu Roma gbe ɖeka o la. Nene. Viviviwo tui. O to asi point ɖe be gradaire. Be hiã mairie ba ɖo gradaire. Gradaire ehiã. Mairie le dɔ so nene be gradaire ŋuti. Mairie mi le dɔ so eŋuti. Evɔ akpe. Ne dzro ma wa. Míate ŋu aɖo grade kɔa. Evɔ. Dzadzra la maganɔ maganɔ sẽŋu na mí o. Evɔ. Ne gbe dza mi kɔa, míadze mɔ kɔa, wola dzra mɔa ɖo loo. Evɔ. Emɔ be nya ma ma maɖe kuku ne to nyina be mía. No no gbɔ dzi ɖi viɖe loo. Mía míanɔ dɔ so eŋuti. Masɔe vie ɖe kpo nene loo. Yo. Ŋɖe dzesi tsã be amewo le bia nya biabiawo, mle sɔ nya biabiawo le ƒoƒu. Eye amewo do amewo le gblɔ mía be agent de recouvrement be agbenɔnɔ le kɔ ɖo la nɔ le terrain dzi. Le kɔ ɖo la se comporter ne wotoa. Magblɔ be on a pris bonne note. Mse. Mi le nɔ tutu ɖo ya gasiagame. Ok, tu do dina nɔ dumeviwo gale gblɔe kɔa. Ta mi nyɔ problème luliwo gale terrain dzi. Mi la ga continue aganɔ nɔ tutu ɖo la ganɔ ɖe me nɔ be ao. Leke nɔ ɖo la yie ya. Leke be ɖo la yie ya. Leke be ɖo la yie ya. Donc afuna tsã. Ŋka ɖe dzi be mi la wɔ dɔ so eŋuti. Mi la ga continue anɔ dɔ so eŋuti. Ame ɖe bia be ne wova sɔ enu. Ne wova sɔ machine alo ŋɖe est ce que. Mi compter wowɔna woma ɖe edzi. Ne miaƒe agent problème ke dzo nɔna nye be ne woyi efi wova saisir amea be nua amewo gbena be woma signer xomɔ parce que mele d'accord be wosɔ ebe nu o le va signer xoma be wosɔ ebe nu dzɔa. Vɔ wotsɔ na woma ɖe asi. Tɔ ya wo répertorier nɛ egɔme wodo nɛ dzesi be nu ya ɖeke nu ya ɖeke nu ya ɖeke wosɔ le amea be fi. Vɔa mi dzena agbagba le miabe dɔwɔnɔ mea enɔna rare ye mia saisir miawɔ saisir. Enɔna rare ka ne ka va sẽŋu kaka ye wova wɔna saisir. Va saisir wotsɔ ne wowɔea eye na gaɖe be wo préfère miatsɔ tso hɔn bonu. Enye wova dzo sɔ amewo va dzo saisir o. Donc enɔna rare eye mi wɔna saisir. Vɔa mi essayer nɛ be míase nu gɔme ne mía nɔnɔ mi ku míabe contribuable míase nu gɔme ne mía nɔnɔ. Ye gɔme ne míabe agent be no yia ne amea ɖe kpe gale ekpe ɖe tsã cas extrême le fɔ français gbe be cas extrême wo eva hlẽnɛ va be wova tuna hɔn wole va wɔna saisir mais généralement le cas gbogbo mea nugɔmesese koe collaboration koe nɔna mía me. Donc míabe contribuable wo français gbe mi le yɔ be partenaire. Partenaire wo nyi na mí efi. Kaka mi mate nɔ ke mi mate nɔ dɔ ke mi manɔ do ʋu wa ŋuti o. Partenaire partenariat le mia me. Woatsɔ le sɔ va. Eya ta mi sɔ le wɔ ŋdi. Donc mi ɖo la do ʋu wa ŋuti. Partenaire wo nyi na mí. Donc ŋsia nɔ mi la nɔ partenariat. Ye mi le wɔ dɔ yɔ. Yo. Nɔvi ɖe tsã gblɔ bena ya emɔtetɔ ye nyi. Mi kana ga ko mianɔ bureau ko miatsɔ ŋua ɖe be ordinateur dzi be ordinateur ma me manipuler ne ma. Wotso 12 000 idzo 12 000 dzia mi va gblɔ ɖe ko eva yi 20 000 tso 20 000 eɖe fu vɔa mɔte wɔ yi le miava kpɔ leke nua le ɖo. Akpa ma ɖe leke mi kpɔe o. Ma do dzi ɖoko ma ɖewo ko be mi nɔna bureau kana gɔ o. Yaba agent wotɔna yi terrain dzi va kpɔna nu ke lia. Ne ehiã be woagatɔ woagatɔ yina woagatɔ yina. Mi nɔna bureau kana gɔ o. Mi ŋgblẽ tsã sa va yi bena mi kana mi ŋkɔ ma la kan ga par rapport ne activité o. Donc miabe gã kɔkɔ wa ŋka suna wɔ nu ke le ve ne domaine public ko occupé a publicité enuliwo tsɔ nana anyi activité be nya ya OTR be dɔ ye. Akpa ɖe le gblɔ fia be emɔ me nya yewo le sɔ tso ŋuti ta yewo agba yi eme sugbɔ. Vɔa ame ɖe gblɔ nya vevi ɖe le fia kɔdzo tso ƒe bea ɖe ebe au moins ne wodzɔ déviation wa emɔ ke tso ade kakakaka yi bone ma vɔ eʋu gãwo zɔna dzi eye pont pont ɖe le afi ɖe be dalette ame ene pɛ koe le dzi ne mi mekpɔ dza wɔ nu yiwo tsã déjà ne mi dzoa miatsɔe de dɔwɔna me woava yi vérifier dalette kpɔ ɖa be ɖe ame ene le dzi nya woa ne mekeke oa ne miadze agba dzi dalette ya da ɖe dzi en attendant ke gbɔ mɔ gãtɔ gradin ne va nɔ va ne ŋgbegblẽ ne gba va o lo eme kɔ ye. Eme kɔ to tɔ do ebe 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 nya mi se. Mi la rendre compte mi service technique o eme ko woatrɔ asi le dzi lo. Woatrɔ asi le dzi. Fokɔsi fokɔsi hã gabia be ɖe vɔ mi gblɔe tsã va yi vɔa miagatɔ continue vi ɖe ebe critère ka dzi mi wɔna kana taxe o ame ɖewo magba wɔna vi tukui ɖe ame ɖewo tɔ nɔna ɖo ka ɖe leke mi wɔna ye mi te. Quand wɔna taxe o eye megba ƒoƒu ku ɖe mɔ me nya ŋuti be gendarmerie me mɔ kɔ asime me nya mɔ vɔ ema ya le le ɖe ŋuti. Vɔ leke mi wɔna critère ka dzi mi wɔna ke wɔna critère be nya mi gbɔna be ah répétition ya ŋkpɔ gblẽ no miaganɔ gblẽ miaganɔ te gbe ɖe dzi miaganɔ te gbe ɖe dzi be mi sɔ na miabe esea ɖe mɔ na mi be miakpɔ be ŋkɔ le sa ye wola kan taxe nɔ le dzi esea ɖe mɔ na mi o. Donc ATP alo ne plaque vi ɖe le asiwò alo nua vi ɖe le asiwòa nu gã ɖe be nyi o. Eye mía ɖewo kple dumeviwo be ne amewo va mía tɔwo va, womeganɔ tso wɔm to woanɔ si o. Ne wonɔ te ne amewo va, woagblɔe woase egɔme be ah nu ya le asiwò, mesure gã ɖe mele mía si o, enuwo ŋkpẽ kaka ɖe o. Kpoa vivivivivi kpoe nene sinɔ ye woawo maganɔ gblɔe. Emɔ míabe ka ame kewo le dua mea be taxewo eɖewo wa eye woa loo. Wo mesugbɔ kaka ɖe o. Yo, Joseph tso bɔlumɔ dzi. Eye hã gabia bɔ egblɔ mɔ menya ke vɔa ebena ɖe fiɖagbe ɖe miava aleke ʋu gãwo zɔna ɖoa nuke wòdzi be miagblɔ fia edzi be miava kpɔ nu ɖe miado dzesi ɖe miawɔ dɔ tso ŋuti ebe fiɖagbe emɔ ke ne tso ee enu ya rond point ee va yi ee odef odef me fi ma miakpɔ mɔ fiɖagbea miakpɔ leke ʋu gãwo wɔna ɖo. Ke fi miadze agbagba miayɔ aʒan ɖe ne wòava nɔ fi ma ne wòade tete ŋɖe ne miawɔ dɔ tso ŋuti loo. Egagblɔ bena ɖe tsitawo tsã le mɔ dzi gɔ̃tawoa, tukaɖavi ɖe le sukuvi ɖe tɔ te ŋtsɔa, tsita zɔ aleke be zɔ to ŋutia, ewɔna abe ɖe gɔ̃tawo mekeke o ema. Be mialé ŋku ɖe akpa ma. Evelia, excès de vitesse. Ne nyi be ɖe miate wɔ bash gã ɖe alo wui ɖe kɔ panneau gã ɖe da ɖe. Ne woɖo be ʋukulawo ɖo tse nye dume ko ɖe. Eziɔ ɛ ne gblɔ na wo bena yewoa yewo gbɔa excès de vitesse a eya ne wɔ ame ɖe ne wokplɔ ɖo lolo koa le gli me. Ele ha sida va sugbɔ akpa. Woanɔ ku ʋɔ kpɔɔ menyo o ɖe. Amegbetɔ be viwo ye alo ta ewɔ dzesidede ma. Menyo ɖe panneau gã ne nɔ entrée Ne wole ge ɖe vision 1, eŋɔ tsɛ mɔdzi tsã, panneau gã nɔ fima. Kpɔa, ne woanya be ne yewo va, yewoanɔ kui blewu. Ne ame ɖe le wɔe ko, míawɔ amade nɛ. Etsa le, anye galabro kevi me na mi. Nene. Alo mene nene ya? Ɛɛ, míawɔ dɔ tso ŋuti. Míawɔ dɔ tso ŋuti. Ɛɛ, akpe. Ele vevi ɖe. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, ɛ, ɛ, míkpɔ be mitsɔ susu nyuiwo va, eyi ke miatsɔtsɔ kpe ɖe míaƒe mairie vision 1 ŋuti ye wòate ɖe zɔ egawo la va kevi me, miɖe tsɔ susu nyuiwo va. Míagana mi mɔnukpɔkpɔ, ee. Ne ame ɖewo nya ɖewo gale wo sia, woate ŋu aɖo kame. Susu nyuiwo ne do. Leke míawo du la kpɔ ŋkɔgbe do do. Susu nyuiwo ne do. Susu nyuiwo ne do. Mi meva míava gblẽ nu o. Eh, susu yi ke atsaka nu ao. Susu nyuiwo ne do va. Minya be susu nyuiwo le mia si 91 24 24 65 98 60 98 62. 91 24 24 65 98 60 98 62. Ele miabe dzekpɔkpɔ te. Nɔvi ɖeka míaƒe. Allo. Allo. Bonsoir tanti, ma dzesi ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Aboniwo mama. Aha tso bɔlu wlɔa me. Bɔlu wɔme tɔwo ɖe. Yo mama ablo aboni nya ke le asiwo na mi o. Ya egbe ɖe dzivi ɖe lo. Yo, akpe kaka. Aha, taro no mama menyo. Menyo. Wo gbɔna dzi ɖi o, woable ame le ŋuti o. Wova to kukli kikikikiki sukana sukana sukana. Awo, mele teƒe o. Wole teƒe o. Ame xoxo mo ɖɔlia, wo ne ɖɔli wo. No ɖɔli wo lo. Woasɔ ame yeye sɔ ne mi. Sinɔ enua ame sia ame ɖe ɖe. Ya nu ko nye ble sia xɔ me le ya. Enyo. Yo. Amo. Yo, yo, mi da kpe na mama aboni tso bɔlu ame. Enya ɖe le tsa gbɔ ema lo. Ebe ne ti tsɔ tsike wogbe va dzreka ko wogbe dro agba dzreka ko. Se safratɔ tsɔ va. Oh, yewo kpɔ zan tsɔ. Yewo kpe kpe asi o. Leke mi ne ɖo nɔvi le ka ya xɔe. Alo. Allo. Oui, ma dzesi kɔ kpe fi le yɔ tso. Dɔgbe. Meke. Monsieur Kofi. Ahan. Le yɔ sɔ ni agbena to. Ahan. Mi manya be le agent yɔna dzɔgbe ke ŋgbe tɔna dɔ adzia. Ah, o prêter na serment ma. Ke gbe tɔna dɔ dzi ma. Alo ɖeko wo lɔlɔ ko. Aha, yo, wo la ɖo ŋuti na sia. Tam ne o prêter na vɔ mía me kpɔ ne o lo. O bo prêter ne, ano o prêter na mi na na woatsɔ no prêter. Nɔvi ɖeka mía xɔe, alo la xɔ fi ma alo. Allô? Oui. Bonsoir. Bonsoir, tonton. Mele ku Paul yɛ tso Davie mɔ dzi. Paul tso Davie mɔ dzi. Fo Paul. Ɛ. Enya ke le asiwò na mi o. Ɛ mele ku ma da akpe na ame kpekpeawo. Woawo le dɔ wɔm. Eva mi dze ma dze nya ɖe ko. Ɔ mele ku ne be wodɔ aziãwo ɖo ɖa terrain dzi ɖe. Ne wova fiasetɔ ɖe gbɔ ne womekpɔ fiasetɔ o ɖe, woɖo droit la tu fiasea la dzoa? Ne womekpɔ fiasetɔ le fiasea me oa, vɔ ame ɖe melia? Ao. Fiasea le ʋuʋu ɖe. Si. Amea dɔ fiase etɔ bar ne adɔ fiasea ɖe nuto. Aha, dɔ ɖe be ebe yi gaze vi ɖe ne yava. Aƒle ɖe ko atrɔ va kɔa. Aha, aƒle vi ɖe ko ne atrɔ va. Ɛhɛn. Ye ajawo va womekpɔ amea ɖe woate tu fiasea la blɔke la tre nu ɖe dzi be mele tu fe na yewo woadzo ma. Aha, yo, wola ɖo ŋuti nɔ sia. Eye vegɔa ame gbogbotɔwo ka asi eŋuti va yi vɔ. Aja ko wovana terrain dzia wokpɔna woa ɖokuiwo be yewo le wɔ dɔ le mairie vɔ kpoa. Wo ke droa ne wova nya ke droa yewo gblɔna na ame. Womedona bubu ame yi ŋuti ame yi gbɔ wova. Womebunɛ aɖe ŋɖeke dzi o. Kpɔ amewo tɔ ŋkɔ be yewo tso mairie yewo va vɔ kpoa evɔ nya ke droa yewo gblɔna na ame. Ta mi ɖe kuku ne kpɔ kuto asa gbɔ na ye vi ɖe lɔ. Yo. Akpe ɖe anyi. Fifia la te na no va gbɔ la te na ga ya sɔ la te na ga. Ɛ o problème mele o. No va leke wo gbe te aɖe me na mi ya kpoa. Mi se gɔme. Míawɔ nu ke dze na mía tsã be míawɔ droa gbɔ míawɔ na wo. Akpe kaka. Yo dafe le se nya ɖe. Ebe fifia ke mi ɖe ŋɔ me na yewoa. Nke nye yewo tsɔ ma kpa dzia yewo medze na yewo awɔe na ɖo ɖe mia gbɔ lo. Vɔ ame yiwo va na mia gbɔ ɖe me ke wodɔ mi mi lé ŋku ɖe ŋuti nyui ɖe lo. Mi lé ŋku ɖe ŋuti nyui ɖe lo. Wole lɔ sɔ lo. Mi lé ŋku ɖe ŋuti no gba va gblẽ dɔ sɔ. Na vi le ka mia xɔe. Alo. Alo. Bonsoir tonton. Nya ke nye medzi la gblɔ ye. Ma dzi si ŋkɔ woe. Kofi. Etso Ndanyi. Ndanyi. Nya ke medzi la gblɔa. Ne du la nyoa, ɔsi dua CDQ le kɔwo me nene. CDQ ya. Wola bɔ CDQ-wo. Nuko le wɔ ele kɔ ɖe kpekpe me wokpɔa. Wola na wo me ŋuɖoɖo. Woava xɔ nuwo tso wo gbɔ. Edumea, ne nya ɖo to me le dua kaƒe wɔna ɖe dzi. Edɔ ƒe gbogbo le fiafia me ka dzi be kapita telo association le abia wo me ŋkɔnɔnɔ woafɔ mewo awɔ sensibilisation aƒoƒu na mi. Ame nu ya leke ana dua la zɔ, ame nu ya leke na dua la zɔ. Ye na viviti me ko awa va do ɖe mía dzi be. Viviti me. Akpe kaka. Nye mɔɖɔ dɔwɔla, magba xɔ ame ɖeke o. Magba xɔ ame ɖeke o sia. Eyi ya dzi be atsi tsitre ɖe mía ŋuti. Ema nyo. Vɔ ne mi wɔe kaba na ame ɖe nya vivi ɖe le si o be agblɔa, míagate ne mɔ gbɔ kpɔ. Fokofi, míadze gɔme tso ame kpɔtɔea dzi. Fokofi bena ɖe ne la tsa yewo le viviti me. Ne yewo le viviti me, ye wova gblɔ nya na ya, yewo mese nua gɔme oa, leke yeate de asi ɖe nua ŋuti ɖo ma? Vɔ fifia, eyi mi va le ɖe nua ma enyo. Vɔ nu yi dzi vevi ɖe nyi be sedekuiwo le kɔwo me. Miaƒoƒu sedekuiwo. Na leke nuwo le yi ɖoa, woatsɔ agba nɔ na mi, woanɔ na yewo, woanɔ sensibiliser yewo. Hɛn. Ese me ɖe woanɔ sensibiliser yewo loo. Donc eye ma. Bon, evelia, fo Paul tso Davie mɔ dzi. Ɛhɛn, ebena ɖe ne mi va si be ko ame fiɔsetɔ abe ato vi le ya ƒle nu ne ya va ye wòlé ʋɔtrɔ ɖe nu ɖe, ɖe wònyo be egadzɔla va koa atu ʋɔtrɔa ko aŋlɔ nu ɖe edzi be egbe ma. Eɖo ma gblɔ be le biabia ma mea, míabe agent ɖekpe mate so awɔ ma la yi terrain dzi kpɔ la mia tu ŋɔtu kpɔ la ŋlɔ nu ɖe edzi o. Ewa mele possible. Mele possible. Míabe ame ɖekpe míagbe kple agbetɔ mi nyi. Amewo gblɔ be wole wɔ leke le wɔ leke le wɔ leke. Muse. Míasɔ do dɔwɔwɔ me. Woatsɔ le si míabe ŋkɔ. Míla gawɔ bubu kuwoe. La gaƒo nuƒo na wo. Woava dzra wo ɖo loo. Ɛhɛn. Ba ɖewo lea ka wa tam nye wa ka wa mea amea yi plusieurs fois. Ye wòkpɔ be peut-être eye wòkpɔe gbɔna ye me di dzi be. Ayi ŋkɔ teƒe o. Wa ke wole gblɔ wa ya. Mate yi nene o. Mate yi nene o. Mi yina nene o. Grand frère, agent, trésor ma agent ya, ɛhɛn, miawoe gbɔ ega vana. Alo me nenema ya. Wobena ɖe egadzɔlawo ɖe wo prêter na serment hã. Kafi va wo prêter na serment, je le jure. Wo fia na adzɔgbe ma. Ao. Si ne adzɔ adzɔgbe fiafia be nya ya. Mía trésorier wa. Míawo mi prêter na serment. Aha, míawo mi prêter. Mi fia na adzɔgbea. Aha, be ŋka mía fia adzɔgbe be ŋka. Mi la be mi ega fia dzo edua be ga. Mi la lé be nɛ. Asi ma te lo. Asi ma te. Ye mía zẽ ɖo emɔ nyuietɔa dzi sɔ na edua be ŋkɔgbodede. Mi fia na adzɔgbe wa le justice. Justice. Ne mi va ɖo terrain dzi vɔa, ne mi dzo le lɔ va ɖo terrain dzi vɔa, kpɔ agent de recouvrement wo keke wa, agent collecteur wo keke wa, wole míawo be kpɔkplɔ te. Wole mía amewo fia dzɔgbe, mía comptable public alo trésorier woa, wole míabe kpɔkplɔ te. Woawo magba te ŋu fia dzɔgbe o. Eyi ne woawo aƒetɔ fia dzɔgbe vɔ kɔa? Vɔa, woawo zu ɖeviwo. Wole wɔ dɔ míabe kpɔkplɔ te. Donc woawo magba te ŋu fia dzɔgbe o. Woawo magba te ŋu fia dzɔgbe o. Ke mi la to nɔ bena yewoa yewo fia dzɔgbe be dɔa ŋuti ne kɔ. Be dɔa ŋuti ne kɔ. Ta tsi be yewoa yewo fia dzɔgbe kɔa, ne zɔ ɖo yewoa fɔ tome lo. Ye bia dukɔ me viwo le ema. Eyo edzo ee ke meka ɖe dzi be fokovi wobena ɖe yewo wɔwɔ me dza fia dzɔgbe vɔa ame kowo le trésor trésor menye mɛri o le trésor afi me ga va na ema. Eta ena be míxɔ trésor ŋutɔ me zi menɔla directeur aƒe gɔmenɔtɔ be ne va ye va le gblɔ nya be yewoa yewo fia na dzɔgbe le kaka lome ne yewo gbɔ va wo ame yiwo na va na va tsana gawo yina fiɔsewo me ava nɔ gawo xɔ le fiɔsetɔwo gbɔa woawo magba teŋ fia dzɔgbe o elabe yewoa yewo fia dzɔgbe ɖe wo teƒe. Ɛhɛn, ke wotsɔ la nɔ ma fɔto me. Adzɔgbe yewo fiɔ ɖe wo teƒea, woawɔ ɖe se dzi loo. Alo me nenema ya? Ye bia dukɔmeviwo le. Ɛhɛn, e aƒenɔ Aboni, ɛhɛn, tso e bɔluwla me. Ebe yi do gbe na mi loo, yi da akpe ɖe ɖoɖo ya ŋuti. Vɔ ɖe, yi do dzesi be nyɔnuwo la ɖo kame sugbɔ ne nu ya. E kɔ ewɔ yɔyɔ ne nyɔnuwoe ma. Evelia, tsike 100 francs tɔ le asi me tsã ɖe. Etsã ehe nɔna ko be kaka le gbe dro agba ɖe ta. Le dro da ɖi ɖeka ko tsike tsatsa le ŋgbe dome nɔ wo. Vɔ ebe kpɔ kpe asi o. Nke ya tsɔ tu fia ma enya ke le mia si o. Tsike be nya ɖe mia da kpe ne mia nɔa. Tsike be nya nya veve ɖe be nyi. E asime atukara nana anyi. Atukara nana anyi. Mia ŋutɔ ya nye ŋutɔ ya me na mi yina asime. Mia tɔ le satike aleke dɔ aɖe ɖo ko tɔ mi kpɔna nuwo teƒe. Atukara lulio nana anyi. Ŋgɔme sese ko mi le bia ame sia ame. Mia be agent mi ƒona ŋpo na woe. Miawɔ dɔa blewu. Mi gbogbo amewo dza dza sa atike na amewoa, mi do gbe na woe. Leke ɖo asia yi ɖo? Egbea ɖe miwɔ viɖea? Me a bie sans frais ŋutɔ olo mama. Ma xɔe zi ɖeka. Ɛhɛn. Donc ame ɖewo ŋutɔ sɔ na zi ɖeka o. Miatɔ ɖewo sɔ atike na amewo va wova yina va na gbe va xɔna ga. Wova yina va na kume va xɔna ga. Donc atike be nyanya vevi ɖe be nyi. Eke mama gblɔea mi se. Mi la ga dɔe woe. Si be leke ŋgblɔe plusieurs fois ŋgblɔe sugbɔ nenea. Miabe ye agent wo atutu ɖoa mi la ga nɔ na woe. Mi ga nɔ na woe, mi la ga nɔ na woe. Ne ame ɖekpe mele gblɔ na français gblɔ ame ɖekpe mele parfait o. Vɔa wola hlɔ̃ kaka wola gogo ŋkɛ yɔna be perfection. Ne dɔ va te nyɔ ne dumeviwo akpɔ dzidzɔe ne woanɔ dzɔ amlɔklɔe anɔ na taxe ne miate sɔ tu dua lo. Yo, meka ɖe edzi be míaƒe wɔna egbea tɔ mi yina nuwu ne ma. Mi yina nuwu vɔa ewo edze be le agbe na dukɔmeviwo atrɔ te gbe ɖe edzi na wo be ega ne wole wo me ga dzɔm ma ne wole xɔa. Menɔna mairie be kevi me o. Metsina wo gbɔ le xɔa fi me o. Ƒome nɔnɔ wo gbɔ loo alo me nenema woyina ma. Ne wo ne be be egbea fia be kɔsiɖa ma wokpɔ 300 mille kpɔ ɖe ma 300 mille anɔ papier dzi nenema wole le woyɔ gbɔe ma alo ye 300 mille le liquidité ele mia gbɔ aha ke dzadza la ɖe me na wo nyuie ɖe alo da fo nenema o mele kpe ɖe mia dzi ŋdɔ lo. Ekpɔ be ame ɖeke megblɔ do ŋkɔa ese meɖe mɔ be mairie alo maire alo ordonnateur ega la nɔ egbɔ. Medo ŋku megblɔ do ŋkɔ be woawo mewɔ womexɔ tutuɖo o. Mía comptable alo trésorier woa míawoe xɔ ega dzikpɔkpɔ be tutuɖo. Donc esea gblɔ be mía gbɔ ga la nɔ. Ye míawoe nya leke wola zã ga ɖo. Maire la te sɔ mandat alo ate ŋu hiã nɔnɔme ɖe ahiã ga be yeazã efi vɔa ne esɔ nya va ne enua mele sea me oa mía mígblɔna nɛ be ao ega ya mazãe to mɔ ya dzi o emɔ ya leke dzi wòle azã ega to ya kple su bena tutuɖo ke míxɔa ta ye ta ye na be womeɖe mɔ na wo ya be woawo wonezã ga o ta míawo kewo xɔ tutuɖo ku ɖo ga be zazã ŋuti míawoe zãna míawoe gbɔ ga nɔna. Yo ke mídza wu nu enya ke le asiwò na ame yiwo va yi xɔna ga le yɔyɔ ke la wɔ na wo kple ame yiwo gbɔ wodza va xɔ ga le ɖe yɔyɔ ke la te wɔ na wo. Ɛ o nu yi magblɔ koe be ame gbɔ be xɔna ga lea woawoe le mí le woawoe le mí le eta míawo ya megãwo do lo be ɛ hafi la axɔ nu le efiɔsi la efiɔsia ɖe woble le ŋuti woawo zu fiɔ le be le client est roi. Le contribuable est roi. Ta ne mi yi contribuable gbɔ alo mi yi míaƒe client wo gbɔa, ele be míado gbe blewu, míabɔbɔ mía ɖokuiwo abe leke Dafu gblɔe fi dzia. Ame ɖe oyi ame ɖe gbɔ dzia ka atike nɛa, kpɔ be ɖe biɛ se be ɖe o mama leke mi fɔ̃ be asia ɖe o la gblɔ be o ɖe koe le va ya. Ah ko ne nenea ɖe leke o mayi mava hɛn gamea. Etsã ebe dzidzeme. Ne wògbe va trɔ yi kpɔa, atike ma ela xɔe fia ke ma ke nu. Nene ne ba ta ame sia ame la wɔ ebe dɔdeasi kple su bena collecteur wa alo agent de pouvoir woanɔ yi enua míabe client wo gbɔ wa kple egbe blewu. Ne wova nene tsã kpɔ be woawo tsã atike nalawo atike ƒlelawo tsã woawo tsã wone se gɔme bena. Ah, eh, ga ve ɖe tɔ ɖe na fu vɔ gake wotsa. Blewlo. Wonɔ blewlo. Daf. Yo akpe. Ye ma to mɔnu kɔkɔ ya da akpe ne todzinɔlɔ. Eke woɖo kame sugbɔ. Edzɔ dzi na mi. Míabe nyawo katã ko nyawo katã ko wogblɔa. Míasɔ ɖo dɔwɔwɔ me. Míate tu dua. Ya da akpe ne Radio Horizon. Tsa be na mi mɔnu kɔkɔ mi va ɖe nu me ne todzinɔlɔ. Míaga yɔ dzumeviwo be nɔnɔ mía ŋuti. Ne woda asi, ne woda, ne wo. Ne wokpe ɖe commune ziɔ ea ŋuti, mía tutu commune a, mi dza wɔ recensement, mi le prepare recensement, mía be agent la to la va eme, la va ɖi sa to amewo dzi, la xɔ wobe ŋkɔ ku tɔwo, mía biɔ wo be no reserve accueil nyuie ɖe na wo loo, ne ne mía te dzra commune ziɔ mía te tu dua loo, akpe na mi. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, egbea ƒe tanya yi me míenɔ enye leke míame taxes ƒe nyawo le ɖo. Leke wokana tasa ɖo? Nɔnɔme kae me míanɔ atu tasa ɖo? Leke woaxɔe le mía tsã mía gbɔ ɖo? Eye ne wowɔ tasa ɖe, fi kae be nɔna o? Eye dɔ ka wɔna kple tasawo? Eye nu yawo ŋuti míede ŋugble tso le egbe ƒe ŋkeke mee ya. Eye mia dukɔmeviwo hã miatsã mitsɔ miaƒe susuwo va. Ke míetsɔ akpedada le na miawo katã. Ke amewo katã nɔ mia ŋuti. Ye egbea ƒe wɔna dze fiato eye wodze gatoa. Ke le míaƒe mairie ƒe akpa dzia, míexɔ aƒetɔ Mesiga Edem, eyi ke nye directeur des affaires financières le ga ƒe nyawo ƒe akpa dzia, eyae míexɔ egbea. Eye míexɔ aƒetɔ Lawada Kɔsi Aƒetɔ Gbɔ, enye fondé de pouvoir. Ema le à la trésorerie maritime. Kɔa ma le nya kpui ma, eyae nye tre, trésor ƒe gɔmenɔtɔ, zimenɔla evelia, eyae nye eƒe zimenɔla ema. Ke le Prodegot ƒe akpa dzia, míexɔ aƒetɔ Aleke Kɔmla, enɔ mía ŋuti le exɔa me, ekpɔ nuwo ƒe gɔmedzedze, ekpɔ eƒe dzi kple nuwo katã, eya hã nɔ mía ŋuti. Woaƒe kpɔkplɔ te, woawoe na ye míte nɔ exɔa me te na nana nya miawo katã. Ke magblɔ na yi be egbea ƒe wɔna míatsɔe ku atsikɔ. Ke le míaƒe mɔɖadɔƒea, nɔvi Amuzu Gaetan eya za asi ɖe nuwo dzi yi mi te se míaƒe gbe le kaka legba si to le míanɔ amana ƒe mana ƒe aƒeme ɖaa. Eye nyabiasewo tso mia nɔvi, mía yometɔ, míaƒe xɔlɔ̃, míaƒe dɔtsɔla, míeyɔ ko be Tɔtɔ Emmanuel Tewia, ɖeviwo kple tsitsiawo xɔlɔ̃. Ne Yesu Kristo meva oa, nyitsɔ míagado go le tanya bu me. Mido agbe nyuie. Bye bye. Gaye nana meɖo wu na watɔ.